Mae hwn yn brofiad newydd i Port Talbot. Maen nhw eisiau yn Ewrop am y tro cyntaf yn ei hanes ar ôl gorffen yn drydydd yn uwch gynghrair Cymru. A maen nhw yn rownd derfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Ond nid felly Bangor. Dyma'r unfed tro ar 15 iddyn nhw gyrraedd y rownd derfynol efo'r dinasyddion yn enillwyr ar 7 a Clasur. A maen nhw'n gobeithio ennill am y drydedd flwyddyn yn olynol fel y gyfnaeth y derwyddon, Caerdydd, Abertawe, Wrecsam a'r Bari yn y gorffennol. Y newyddion o ran y tîmau Port Talbot yn cadw yr un tîm gurodd bala yn y rownd gyn derfynol. A mae hynny'n golygu bydd rhaid i amddiffynwyr Bangor fod yn ofalus o Drew Fahia, Martin Rose a Daniel Thomas bydd yn drindod yn y llinell blaen. Tîm Bangor nwtha hefyd yn cadw yr 1-10, ddechreuodd y gêm yn erbyn Prestatyn yn y dre newydd yn y rownd gyn derfynol. Y goliau yn y gêm yna'n cael ei sgorio gan Smythe a gan Gasaid, ac yn y llinell blaen mae gen nhw Jamie Reid sydd wedi sgorio 9 gôl ar 20 y tymor hwn ym mhob cystadleuaeth. Bangor sydd yn paratoi i gychwyn pethau. Morley, y bêl hir ac yn brawf cynnar i Lee Dyfalt. A mae Dyfalt wedi cael tymor cofiadwy. Y tymor hwn i Port Talbot wedi chwarae mhob un gêm yn y gynghrair genedlaethol. A fel nathon ni weld syth o'r cychwyn, uniongyrchol, trio troi yr amddiffyn i lawr yr esgyll efo Smythe a Jeb, trio cael y beli mae lawr y sianel i Lee Hunt a Jamie Reid. A rwan, sbia sefyllfa peryglus iawn. Yn syth o fewn yr hanner munud cyntaf, mi ddaw y bêl yn hir i fewn gan Peter Hoy, peniad da allan gan Gareth Phillips, a rwan mae yna gyfle i Drew Fahia. Ar ei ben ei hun yn y llinell blaen oedd Liam McCreish. Trosedd gan Michael, gan rhif 10 mae'n ddrwg gynnau, Eddie Jebb. Ia, gyda fel ni fan hyn, Fahia yn gwybod beth o'n neud, oedd wedi troi mewn i'n sefydliad yn sydyn a carlamu lawr yr asgell dde, ac oedd Jebb yn y gymaint yn chwaraewyr allan o'i safle, oedd o'n gorfod cymryd o lawr. Eddie Jebb, symudodd i Bangor mis Ionawr o Fai Colwyn yn ildio y gecrydd at Fahia. Fahia, dan bwysa gan Smythe. Mae gen y draed mor sydyn, Fahia. Dwi'n hoffi weld o pan mae o'n gwynebu chwaraewyr, dim o fe gefn i go fel oedd o'n y safle yna rwan, lle mae o'n gorfod dangos i byd bach o sgiliau i fynd o gwmpas i ddyn. Mae gen Peter Hoy dafliad hir i Bangor, mae gen Daniel Thomas hefyd. Gryn dafliad, dyma hi'n dod i fewn i'r cwrt o'n awgrym o wthio gan Brewerton, Jebb. Jebb dan bwysa gan Phillips. Am llawer o fantais gan rhan o'r ddau dîm yn yr awyr, efo tawdra dwi'n sôn am i chwaraewyr, ond pwy sy'n isio cyrraedd y bêl gyntaf di'r peth, pwy sy'n o'r agwedd penderfynol i cael i'r pen i'r bêl, a weithiau cael eich brifo dwi'n mynd deud, ond wneud siŵr bod chi gyntaf i'r bêl nad o'r ddau gwrs Cosby. Ac yn y munud agoriadol yma, Malcolm, da ni wedi gweld Gareth Phillips i fewn yn ei chanol hi, a dyna pam mae o wedi cael ei ddewis yn canol y cae, yn yna'n ei dorri pethau fyny ac i fynd ar ôl y bêl. Oedd hi'n agos doedd rhwng fo a Carl Lewis o pnaw, Carl dwi'n siŵr yn siomedig bod ar y fainc, ond Mark Jones, di gweld Gareth yn neud yn dda iawn yn ddiweddar yn ei dîm o, a be wneith o'n neud ydi eistedd a gwarchod yn amddiffyn, a wedyn rhyddhad wedyn fydd i grist fynd o ganol cae a McCreish. Y bêl hir gan Brewerton, a mi oedd Kendall yn effro, achos mi oedd Scott Barrow dan bwysa gan Jamie Reid, ac o Reid yn ffefryn i gyrraedd y bêl, ond Kendall allan ac yn ildio'r tafliad. Peter Hoy. Mi oedd o'n gystal â chroesiad. Mae Brewerton i fyny yna. Peniad allan, ac eto gan Grist. Thomas want am ein ras rhwng Johnson a Fahia. Smith yn effro tro hwn. A mi oedd Morley. A mi oedd Lee Hunt yn cam sefyll ar y bêl drwad at Kendall sydd wedi chychwyn i'n ôl yn syth, dim oedi yn y chwarae, y ddau dîm yn awyddus i gadw'r bêl yn symud. Reid lle gyda'r y bêl rheoli ceisio canfod Jebb. Morley
Môr i weld y cerdyn coch wrth gwrs yn y rown gynderfynol yn erbyn prestati'n da i gerdyn melyn, wel, dwl a deud y llia. Sydman yn neud y dda fan aros ar ei draed. Jamie Reid yn gwad i'r dacl ddod. Rose, o, does am llawer yn mynd heibio i Michael Johnson. A mi o'na drosedd gan Johnson, o, mi oedd Mr John yn y fan ar lle. Mi oedd o fewn llathenni i weld y digwyddiad. Wel, dwi'n licio bod yma dyfarnwyr yn reid penderfyniad fel un. Oce, nath o daclo fo i ochr, ond mi gath o'r bel yn yma ni. Oce, ella nath o wneud o am dynnu Gris yn ôl. Wel, gath o'n y bel, fi oedd yn anghywir. Ie, dwi'n mynd anghywir llawer o weithio. Siwr o'n i unwaith, ond nes i benderfynu o'n i ddim. Sam ond un Malcolm Allen. Lee de Welt. 5 ochrwyr, 6 ochrwyr Port Talbot yn y cwrcosbi, gwastraff llwyr a'r dynion mawr i fyny. Da ni disgwyl gwell gan de Welt. Ie, Mark yn gweiddi allan yma na. Wedyn mae'n gwybod cyfla deud am ddiffyn Bangor dan bwysa. Mae'n cymryd i sydyn. Hunt, wel, i ddisgynodd smaidd o dan drwyn y dyfarnwr. Chwara yn parhau Roberts. Yn syth at de Welt. Ie, mae'n tempo da does i gychwyn y gêm yma. Ddau dîm yn gystadleuol, oedden ni'n gwybod hynny. Y ddau dîm. Mae'n gymaint o frwydra bach personol yn mynd allan yna. Mae yna jyst adio i fynd bach mwy o spice i'r gêm, dydy. 1 munud o'r gêm wedi i chwarae. Naill gol o'r llall ddim wedi cael llawer o draffath, wedi dod allan o gwrt unwaith yr un. Mae yna dempo, mae yna awch, mae yna sparc i'r gêm. Arwan Hunt, mae yna gynnu fan hyn i Hunt, a mae dros ben, Kendall! A mae bel yng nghefn y rwyd! Lee Hunt sydd yn dathlu! 5 munud a hanner o'r gêm wedi chwarae, a mae'r deiliaid Bangor ar y blaen! A be nes i ddeud, un pel hir yn curo'r amddiffyn, oedd nhw rhys gwar, Lee Hunt, wel, nath o godi ofn ar Lee Kendall, a da chi'n mynd gweld hynna, un llawer o'n gwbl. Lee Kendall ddim yn asesu'r bel, oedd o'n gwrw penio'i, oedd ddim yn cael llawioi, naddo, oedd ddim yn teipio fo, a edrychwch, faint o benderfynodd o Lee, oedd yr unig ffordd oedd yn mynd i gyrraedd y bel, oedd llithro a cael blaen i droed iddi. Ia! Camgymeriad Lee, a just blaen i droed sy'n ddigon i ni Bangor ar y blaen. Ac, wel, os a unrhyw gêm angen gol, mae'n gret cael gol gynnar yn ffeinal. Wel, y siarad cyn y gêm oedd bod angen gol gynnar. O'n i'n mynd disgwyl hwnna yn y rai deud Lee Hunt a'i gol gynta yn y Gwpan i Fangor. Ond mi ddechreuodd y tymor hefo Erel. Mi oedd ar y fainc yn nwy gêm gynta Erel yn y Gwpan. Hynny'n golygu i fod o'n cael chwara i Fangor. A mi fydd Nef Powell wrth i fodd oherwydd hynny. Ia, mae Paul yn neud i fynd bach gormod o hyn, ond na ddeud un peth, mi dyla Martin Rose cael cartyn melyn. A mae ti'n gynnar yn y gêm, mi geitho get away efo hon. Ond edrych am o hwyr ydi o'n dod i fewn. Mae'r bel yn adlamu'n uchel, mae'n gyffyrddus i Paul, mae o'n i chymryd ti, a mae Martin yn mynd troi i gefnod wrth y bel a wneud siŵr bod o'n neud cysylltiad efo'i gorff syth i mewn i ochr Paul. Mae o'n lwcus, na mond pryd o dafod geitho gan y dyfarnwr dîm. Ond Malcolm, mi o'na defnydd o Benelin yn fanna'n doedd wrth iddo fynd i fewn. Mi arweiniodd efo'r Penelin siawns bod Hywel James y dyfarnwr cynorthwyol ar ochr bella wedi gweld hynny. Wel, ella ddoed yn bach pellach na'r dyfarnwr mwy na ddim, ond dal i fod, oedd o'n bwrpasol. Dyna dwi'n dweud. A hynna di y peth mawr mewn sefyllfa fel yna. Mae o'n gwybod yn union bod o'n mynd i frifo Paul pan mae'n mynd i fewn am y bel. Oce, na Paul yn neud i bach mwy ohoni, ond mae o'n ôl ar ei draed ac dwi'n siŵr bydd Bangor hapus am hynny. Paul Smith yn ôl ar ei draed. Hywel James gyda llaw y dyfarnwr cynorthwyol ar ochr bella newydd gael ei benodi yn ddyfarnwr. A hynny'n golygu bod o'n gorau roi i Liman yn y cwpwrdd a roi gorau i wyrfa fel llimanwr ac fel dyfarnwr ar ddiwedd y tymor yma. Phillips i lawr, ond mi yna droed uchel gan Craig Garside. A gobeithio Malcolm y bydd pethau mynd yn fler, ynddo?
Wel, da ni ddim angen hynny oherwydd mae'r ddau. Dwi'n gwybod mae Bangor wrth i bodd os di'n am i digwydd oherwydd maen nhw wedi dorri y chwarae, y stael, y rhythm gan Port Talbot. Mi nath Garsaid. Wel, mae'n un o heina fel chwaraewr de. Ti'n mynd i gicio drwyddo fo. Mae o'n dangos i studs. Ac sori Gareth, mae'n eich di gymryd heina weithiau, ond dal i fod, dwi'n yn cael wneud hynny dangos i studs. Kendall ar ge Crydd, ond y gyfle fan hyn i McCreesh. McCreesh yn creu y lle, o mi nath o'n gampus. Mae dal yna i McCreesh, o mi nath o'n ardderchog yn y fan yna Liam McCreesh i greu lle ar gyfer yr ergyd. Edrych as yma'n cadw i ben yma'n un wan. Mae'n cael ei gyffyrddio. Sgiliau bach gret de. Traed sydyn. Just mynd ar ongl lan nifir. Oedd o'n diacor y gol allan iddo fo hun. Sa fo byth ddim wedi cael y bel ar draws y golwr yma'n yna. A Paul Smith yn neud y beth cywir. Oedd hi mor bwerus doedd. Just cael y bel allan. A neu siŵr bod yn gwneud yn yr arbediad. Bangor y deiliaid ar y blaen o gol i ddim. Y gol o fewn 5 munud. Gan Lee Hunt, y bel hir o'r cefn yn twyllo Lee Kendall yn y gol. Oedd o Lee Surman ddim yn gallu gwneud unrhyw beth i'w rhwystroi. Ia, da ni sôn am camgymeriad Lee Kendall, y golwr gorau yn y Gymraeg yn y man ni. Da ni'n gweld llawer heini yn ei ffeinal cyntaf erioed iddo fo. Ond beth am ddiffyn Port Talbot Sports Gwart. Da ni wedi gweld hynny llawer. Oedd gyda nhw ail record gorau yn y Gymraeg tymor yma. Mond ildio 23 o goliau. Rhys sydd at Peter Hoy, Gasaid i fyny amdani hi, hawlio fyna drosedd arno fo. Johnson, Fahia yn trio i lwc o bell. Ac naill ochr yn yr llall i Paul Smith. Wel, so wedi bod yn chydig bach o drafferth i golwr Bangor sy'n ei chlirio hi yn ir i lawr y cae, Rhys. Thomas i fyny efo Hoy, mi oedd na gam sefyll. Cam sefyll, ond yn yr ymosod dwytha yna, Fahia'n dod tu mewn o'r esgyll. Mae Daniel Thomas yn wedi gwneud hynny o'r asgell chwith hefyd i reid y cymorth mae Martin Rose. Mae'n rhaid cyfle ni fynd lawr at yr yslys Andy, ni'n anad i Mike Davies. Diolch Bryn, wel, mae wedi bod yn ddechreuad cyffrous iawn i'r gêm gyda fi fan hyn, mae Wyn Thomas fel amddiffynwr canol, pwy oedd ar fai fyna? Kendall yn y mas yn rhy gynnar wedyn ni. Oedd e ddim yn siŵr os oedd e gallu dala'r bel, ond oedd e dros i fenna, oedd Lee Hunt yn gloi mynd at y bel. Diolch o'r iawn i ti Wyn, nôl at Bryn. Diolch Wyn, diolch Mike. Chris Roberts. Ar tafliad i Fangor. Pawb yn hanner Port Talbot o'r cae ar wahân i Paul Smith, golwr Bangor. Hunt. Mae'n disgwyl amdani hi. Hoy. Mi gafodd o'i ddal, medda fo, gan Daniel Thomas. Mi ath o'i lawr efo bloedd, oedden ni'n clywed i fyny yn y fan yma. Tafliad i Port Talbot, Barrow. Surman, bel hir. Brewerton, mi ath i dros ben Brewerton. Mi oedd na wthiad ar Brewerton gan Liam McCreesh. Ia, yna pi bach, ond doedd yn byd yn yr un Peter Hoy. Oedd o reit o mlaen i fan hyn, nath o'i lawr, nath Daniel ddim cyffwrdd yn y fo o gwbl. Ond, gret de, y gêm mor gystadleol. Bangor di mynd ar y blaen rwan a fi rhaid i Port Talbot. Ond yr unig ffordd maen nhw'n chwarae de, trwy'r amser, maen nhw'n trio cael y bel trwy ganol cae, a wedyn cael digon o peli neu gwasanaeth da i fewn i Martin Rose, fo'n dal y peli fyny, a wedyn popo fe McCreesh yn amseru i rediad o ganol y cae. Hunt. Defnyddio i gryfder oedd o'n gryfach na Surman, a hynny'n golygu bod Surman yn troseddu Morley. Yn ei gosod i. Partneriad cryf iawn de, Jamie ac Lee Hunt i fyny llinell flaen i Bangor y pnawn yma. Maen nhw'n gweddu gilydd, wneith Lee'n hyn trwy dydd, jyst dal i dir, bod yn gorfforol cry a ennill peniad fel la. Mae Surman a Rhys yn gry, ond mae gynnu nhw'n llon llaw pnawn yma. Os rhywbeth Malcolm ar ffaith bod Chris Sharp wedi gadael yn golygu bod Hunt a Reid yn gallu adeiladu'r partneriaeth yn tydi. Yndi, ac mae'r ddau, maen nhw'n gweddu gilydd ydy oherwydd mae un yn wedi dal y bel a llall wedyn yn gweithio i gwmpas o. Morley yn ei chymryd i sydyn. Surman, yr ergyd yn ôl i fewn gan Eddie Jeb. Llygad ar y bel, ar y foli. Dim trafferth i Lee Kendall. Ie, nath o chwipio draws o bel mi nath o de. Mae'n sgil anodd, da ni bod o'n deud ar emboli, mae'n cadw i ben drosti, jyst dod ar draws i mae o'n lle, jyst
Ella jyst trio ryw anwesu'r fel de mwy am y gol. Yn yr hilwen braf yma ar Barc y Scarlet yn Llanelli. Mae yna wynt ddigon oer. Bangor ar y blaen, y gol wedi 5 munud gan Lee Hunt. Yn twyllo Lee Kendall. Scott Barrow. Wel, mae gol yn reid hyder dydy i unrhyw dîm. Ac yn sicr mae yna gam ychwanegol mewn chwarae Bangor ar y funud. Reid. Phillips. Sydd draw yna. Ond ar Barrow. Tafliad. A fel oedd Mark Jones yn deud cyn y gêm, Malcolm, chwaraewyr Bangor y fwy profiadol maen nhw ar gyfer taled 4 blynedd yn hun a chwaraewyr Port Talbot, a mae hynny'n dangos ni. Wel ydy, dechrau mae Port Talbot fel cwp de, fi yn y marn ni. Hoi, y targed ydy Brewerton allan amdani hi. Roberts yn ôl at Hoi, pas gywir. Barrow sydd yna'n syth, Hoi, creisiau di fan, Jamie Reid! Mae Jamie Reid, fel ydych chi, Malcolm, wedi anwesu y bêl i gefn y rwyd, ac efo llai na chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Mae'r cannoes wedi gwneud y daith i lawr o Bangor yn dathlu. Bangor 2, Port Talbot 0, Jamie Reid. Wel, mi welais ni yn ganol yr wythnos, Barcelona yn curo yn ebyn Inter Milan o'i un gol i ddim. Ond nath chi weld y peniad, nath y dyn bach yr eilydd bethu. Ond nath Jamie Reid ddysgu gwersydd am yna. Ond chi mwyn gwrdd hedio y penio hon o gwbl. Just cadw y pwer wrth y croesiad a wedyn just anelu at y gornel. Just gadael i just cyffyrddiad bychan bach a dorri wrth i ben a gol gampus. Gol gampus, werth i weld. Wel, oedden ni reit yn llwybr y peniad yna. O'r eiliad y gydawodd i dalcan Jamie Reid neu gorin oedden ni'n gweld bod hwnna'n mynd i mewn. Y peth anodd yma yna di, os ti'n mynd i trio penio'r bel ar ei pwer troli, dyn ni'n mynd i gyrraedd. Ti'n gwybod bod ddigon clyfar i ddefnyddio'r pwer ar y croesiad i anelu just cyffyrddiad mwyaf bychan arni. Ac wedyn ti'n gwybod mae'r bel mynd i grymannu oddi wrth y gowr ac i'r gornel bella. A rhaid chi ddeud, mae'r gallu gan Jamie, mae wedi wneud o'r trwy'r tymor, a rwan mae wedi wneud o'r y llwyfan mawr. Chweched gol Jamie Reid yng Gwpan Cymru i 10fed gol ar hugian y tymor hon. Wel, bydda Neville Powell fyth wedi breuddwydio y byddai dîm ar y blaen o 2 gol i ddim, a hynny yn y chwarter awr cyntaf. Sa chi byth yn deud ar ei wyneb o? Rwan gwaith amddiffyn. Daniel Thomas, y tafliad hir i fewn i'r gwrt ar ôl beniad gan Morley. Bangor yn ffodus a doedd Fahia ddim yn bellach yn ôl. Hoi, o mae'r gêm yn mynd i agor allan nhw yn tydi. Fydd y rhaid i Port Talbot fynd amdani, a mae'n golygu fydd na fylchan y cefn i Lee Hunt ac i Jamie Reid. Mae Grish, mae Fahia ar y chwith, Rose ar ei holi. Pwy arall? Johnson. Ia'r 2 gol i fyny rwan de, 2 ddoniau unigol de, gan Jamie Reid a Lee Hunt, un hollol wahanol i llall, un efo agwedd penderfynol i gyrraedd yn cyntaf, a wedyn just clefar a'r gallu gan Jamie Reid i sgorio gol fel yna. Thomas, edrych am Rose, Morley, ond mae Morley'n 6 troedfedd ac 1 modfedd, a mi oedd angen hynny. Dave Morley, cerbyn coch yn erbyn Port Talbot gol yn mis Tachwedd. Ychwanegol at yr un yn yr own gynderfynol wrth gwrs yn erbyn Prestatyn. Wan, gwaith amddiffyn. Y peth calla a'r peth gorau allan Port Talbot i wneud ydy rwydo wrth gwrs. Johnson ar y postyn pella, mi oedd Brewerton yna hefyd. Rose, Phillips, Reid, drychwch ar y gwaith amddiffyn gan Jamie Reid a'r bas ymlaen at Lee Hunt. Hunt yn ei gwiro hi, heibio i Grist. Hunt i fewn i'r cwr Cosby, gwaith amddiffyn rhagorol gan Lloyd Grist a'r bêl do'n wir oddi ar Lee Hunt y dothi am engi gol i Port Talbot. Ia, ni'n ras da doedd rhwng y ddau, efo'r 2 chwaraewr yn
eitha cyflym, unwaith mae Lyn agor i gwysa, ond Lloyd Grist yn neud yn dda i ddod ar ei draws yn y diwedd. Baro, dan bwysa. Jeb. Mae'n nipyn bach yn naturiol yn seicolegol ar ôl beth sydd wedi digwydd i Port Talbot wythnos yma. I nhw gyrraedd Ewrop, bod nhw ella di tynnu'r Spartyn a Bangor, a di'r gêm yma meddwl mwy i Bangor. Sa'ch chi wedi deud ar ddechrau tymor, na ella mo'n gobeithion oedd gynno Port Talbot sy'n mynd i Ewrop, a na ddisgwyliad i Bangor. Wel, dyna y gwahaniaeth sydd wedi bod tymor yma, ond rwan, mae Bangor efo siawns hefyd. Hoi, edrych am Brewerton, Rose oedd yn ôl. Hoi, nôl i fewn, mae Reid dal yna, mi oedd o'n cam sefyll. Mr John yn gadael i'r chwarae barhau. Ond bydd rhaid i Lee Kendall wneud yn well neu yna, gwastraffu'r meddiant. Rhys. Phillips. Dan bwysa gan Craig Garside. A mi yna drosedd gan Garside ar Phillips. Ia, dechrau gêm, de, mewn gêm mawr fel hyn, o ti'n edrych ar chdi dy hun, a ti'n, oce, da ni'n gweld ar y llun yma wan, wel, yn llawer yn hwnna. Ond, mae'n rhaid chdi wneud pethau syml yn gywir ac yn gyson, a dyna beth mae Bangor yn wneud ar y funud. Mae'r chwaraewyr Morley a Garseg ar ôl cael, jyst curo tackles a wneud pethau, cadw pethau fynd, 5 llath, 10 llath, cadw'r bel. Be mae y ddau Brewerton ac Michael Johnson yn ganol o'n neithyn, di curo hit i penio a jyst i taclo'n saff a wedyn reiti eto. Be mae'r ddau flaenwr di wneud? Dal y bel i fyny, dod â pobl fewn i ge a cael ergyd cynnar ar y gol a mae'r ddau di sgorio. Dyna be maen nhw'n wneud y pethau syml yn dda ac yn gyson ar y funud. Lee Hunt wedi 5 munud, Jamie Reid wedi chwarter awr, Bangor 2, Port Talbot dim, Hoi. Methu cadw'r bel, wedi dros y llinell o fymryn dan bwysa gan Daniel Thomas. Thomas, fel Rose oedd y targed, Brewerton. Ac yna Smythe at Morley, Jeb, Morley. Garside yn galw amdani hi, mae Jeb ar yr ochr gosa, Reid yn ceisio i gwiro hi bei Sermon. Hunt dan bwysa gan Phillips, Jeb i fewn i'r cwr Cosby, Kendall yn awdurdodol ac allan at drwff a hia. Chris Robertson gyrraedd y bel cynta ac yn reiti yn y dorf. Bel hir ymlaen, wel, dim ond unwaith a Port Talbot wedi colli o fwy na 2 gol y tymor hwn, a 2 gol i hyn yn erbyn Caerfyrddin. Maen nhw ar ei holi o 2 gol i ddim yn y gêm bwysica o'r cwbl. Rownd derfynol Cwpan Cymru ac ar ei holi o 2 gol i ddim. Ia, dydy canol cae Port Talbot ar y funud dim di cael dim byd o ddylanwad ar y gêm yma. Gareth Phillips, Lloyd Grist a Liam McCreish ddim di cael y peli oherwydd mae Bangor yn just mythu'r canol cae allan, a wedyn be mae Garside a Morley yn neud, pan mae bel yn mynd dros i penna nhw, maen nhw ennill yr ail bel hefyd. Dyna sy'n bwysig. Oce, da ni ddim yn mynd i chwarae trwy ganol cae, però da ni'n mynd i fod yn uniongyrchol, ond fydd gyda ni Jamie Reid a Lee Hunt sy'n gymaint o goesan i nhw i redag y Sianeli ac i weithio'n galed. Mi na ni drio jyst cael yr onniffyn i droi, os da ni'n mynd i hynny, da ni'n mynd i gyro'r ail bel, a dyna maen nhw'n neud. Hanner ffordd union drwy'r hanner cynta. Bangor 2, Port Talbot dim. Fel ydych chi'n dweud, Malcolm, yn canol cae, ar hyn o bryd mae Bangor yn ei ennill i welson i'r eiliadau nôl. Mae Cris yn ildio'r meddiant yn llawer i hawdd. Ia, yn fanna mae'r dyn ychwanegol gan Port Talbot hefyd ewel ni. Daco ma fan hyn gan Michael Johnson, dwi'n meddwl sydd ar y llaw. Ia. A mae Cris, mae'n chi ddau dyn sy'n ddim yn tynnu allan o dacl dde. Dyna pan fod Liam McCreish wedi gweld 10 cerdyn melyn a 2 cerdyn coch y tymor hwn. Rose, hawdd i Paul Smith ac, wel, chwarter agoriadol hawdd iawn i golwr Bangor Paul Smith. Ia, gyd beth di Port Talbot byth wneud, oherwydd dim... Mae lot i ddweud efo Mark Jones wrth gwrs efo'r effaith mae o'n gael yn yr ystafell newid. Ond wneud nhw taflu'r twal i fewn, mae'n sicr. Hunt i fyny'n erbyn Sermon. Hunt yn cadw'r meddiant edrych am Jamie Reid. Reid ffigiodd Reid
yn disgwyl bod Mark Smythe yna. A tasa honna di gweithio mis honna di bod yn gol gampus. Wel, sa honna di dod i fi, sa fi ddim di gadael i fynd. Unatha chdi, oedd hwnna'n andros o gyfle i Jamie just pasio i mewn i gornel o rwyd. Edrych, dwi'n gwybod beth mae'n trio neud, trio twyllo yr amddiffynwr i Smythe sy'n dod i mewn trofos. Pam nath o'n just fynd trwy coesa Rhys, sa'r gol wedi cael ei ddallu, sa'i yn y rwyd, a sa'i, wel, mwyn e lai gen drosodd. Matthew Rhys. A da chi'n synwyro bod yn rhaid i Port Talbot sgorio cyn yr egwyl. Sy'n bod tro fel blaenwr, dwi'n gwybod mae Jamie di sgorio llwyth o goliau tymor yma, ond mae yna hanner cyfa i flaenwr sy'n ar ben i gêm yn fan yna. Yndi, mae'n gret os di rhywbeth fel yn dod oddi wrth weithiau lle pan mae'r amddiffynwr yn disgyn amdan y twylliad, ond sa fi di cymryd iar. Mark Jones, wel, ryw olwg bryderus feddylgar ar i wyneb o, mi o'na hanner cyfle yn y fan yna i McCreish. Welcome, sa chi'n Mark Jones, beth sa chi'n neud wan? Sa fi yn reid, mae Cris yn agosach i Ros, gadael 2 yn ebyn 2 yn ganol cae, a deitha Liam McCreish. Gwranda, ti'n mynd creu un problem i Fangor o gwbl lle ti'n chwarae rwan. Chwarae yn yr corridor rhyw ansicrwydd ma, tu ôl i cael chwaraewyr Morley a Gartside, ac o flaen Martin Ros ac amddiffyn Fangor. Felly, ffeindio bolcha bach i chdi dyn, lle mae o rwan? Rwyd yn cael ei droed i'r bel ymlaen gan Phillips Johnson. Hoi, dan bwysa. Jeb, gwylio'r bel, dod i lawr o'r nefoedd Syrman gafodd i ben i'r bel. Johnson, Jeb, o mi dynodd i lygad oddi ar y bel am eiliad. A mi ddoth yna hanner cyfle i Scott Barrow. Ia, dim digon o chwaraewyr Port Talbot yn, fel nes i ddweud ar cychwyn y gêm, brwydr bach personol yma. Bangor reit i fyny am y gêm yma, 100% yn ei safon canolbwyntio i trefn, i disgobliaeth. Ac mwyn ein byd, maen nhw'n gyntau'r bel. De Belt, ond ydi gael ei blaen o hefyd mae Fahia. Draw y daw Michael Johnson. Fahia, gwiriad oddi ar Johnson. I rwystrith y gig gornel ac yn ddigon bodlon ildio y tafliad mae hynny'n golygu. Y bydd Daniel Thomas yn dod draw o'r yslis gwyth i'r yslis dde ar gyfer y tafliad hir. Ia, da ni'n mynd i weld hyn trwy gen efo Peter Hoy i Fangor wrth gwrs, a Daniel Lee, Port Talbot. Weithiau, sa fi licio jyst gymysgu ni, fyny jyst dwytho bod chdi'n ei hyn, a cael rhaid rhywun yn byr, cael ein ôl a cael croesiad i fewn. Ond, mae'r tafliad yma fel croesiad yn mynd. O, mae Rose yn y cwrt, mae Rhys yna, mae McCreish. Rhys i fyny amdani hi, fo gafodd i ben moel i'r bel, ond yn syth i ddwylo diolchgar Paul Smith. Ie, edrych am o bell mae McCreish o'r golwr yma hyn. Unwaith mae Matthew yn mynd i fyny am y bel, de. Mae di, atha mesurhediad y bel yn dda, mae di neidio'n glyfar, momentum di godi fo'n uwch na pob arall. Mae di penio lawr am y gol. Mae rhaid i McCreish trio rhagweld hynny a rhedag i mewn ar ei holi. Phillips at Barrow. Y chwys yn tasgu oddi ar dalcen Phillips. Ond yna ddim trosedd yn hyn. Rose, mi wthio ddi yn rhy bell. Fysa chi'n disgwyl i flaenwr o brofiad ag o safon Martin Rose bod wedi gwneud i Paul Smith o lia arbed rhywbeth yn y fanna. Wel, oedd wedi gwneud y gwaith caled oedd wedi cael Michael Johnson oddi wrth y bel. A wedyn, cyffyrddiad nesaf oedd ddim digon da. Oedd chi'n gwybod beth ei syniad o, jyst eisiau agor y gol i fyny i hyn oedd o wrth fynd â hi ti mewn de. Yna fo, na ni weld rwan dwi'n siŵr. Edrych am wneud y gwaith caled, mae o'n gorfforol rhy gri Michael Johnson. Rwan, cyffyrddiad yma, y syniad oedd, jyst cyffyrddiad bach ti mewn i agor y gol i fyny, a wedyn ella crymanu i'r postyn bella. Smythe, rydyn di enwi fo llawer yn y 7 munud ar 20 agoriadol. Jeb wedi gweld llawer mwy o'r bel, cyfuno'n hyfryd efo Reid. Ac McCreish yn gwneud y gwaith amddiffynol. Lle bysai reolwr yn disgwyl i weld o yn gwneud y gwaith llawer mwy ymosodol. Ond mae blaenwyr ac chwaraewyr canol cae yn ogystal ag amddiffynwyr Port Talbot yn gorfod amddiffyn. Wel, mae hwn yn brofiad newydd i Port Talbot. Y rownd derfynol gyntaf iddyn nhw. Ac hefyd, tydyn nhw ddim wedi arfer bod ar ei holi yng Gwpan Cymru
dim ond am 12 munud hanner cyntaf mae Port Talbot wedi bod ar ei holi mewn unrhyw rownd a hynny'n erbyn y seintiau newydd. A mae'n illyn nhw honno ar gicio'r smotyn. Ia, dwi'n mynd anifis, a neb di canmol a di bod yn gefnogwr o Port Talbot tymor yma na fi. Ond mae gen i fi ryw deimlad pan nath nhw droi fyny yma heddiw bod y swydd wedi wneud wrth yswytha. Ac fydech chi'n mynd i mewn i unrhyw gêm pan ydych chi fel la. Barrow, y creisiad at yr ochr bella yn ôl i fewn gan Rhys Smith yn gwbl benderfynol ac yn ddiogel. A mae hynny'n reid hyder i chwaraewyr Bangor. Wel, yndi, mae'n gret gweld golwr yn awdurdodol yn dod yn ôl y bel fel yna. Ac nath o weithi, dwi wrth ymoli pan mae golwr yn gweiddi a mae'r amheuaeth ddim yn dod awyr. Bod o'n dod, ofni pawb a cymryd y bel. Mi o gasau yn uchel fydd yr eid iddo fod yn ofalus. Ydy pan mae mor agos at y dyfarnwr rwan. A mor hir mae mynadd y dyfarnwr yn mynd i barhau efo Craig Gasaid. Cael ei chymryd yn sydyn, Barrow. Grist, Morley sy'n dod o draw efo, pas bach hyfryd. A Johnson yn defnyddio ei brofiad ond y bel yn gwiryddi ar Johnson. Ond mae Johnson di gwyllio'n gacwn. Wel, oedd o'n hapus oedd o'n mewn a jyst i gwarchod y bel allan oedd o. Ac chwarae teg nhw, nath o ddarllan y symudiad. Oedd o'n digwydd o'i flaen oedd o. Ryw 10 eiliad cyn iddo fo ddigwydd. Y tro gyntaf ni weld Scott Barrow yn ymosod yn y gêm a mynd yn dangos faint o bwysau mae Bangor wedi gael. Llifin ar ddeg ydy Daniel Thomas yn hir at yr ochr bella. A Martin Rose, wel, ystym i gorff yn deud y cwbl tydi. Drychwch arno fo. Ia, oedd ddim yn gornel dda o cwbl iddo fo chwaith, nag oedd dyn nhw'n mynd i sgorio allan y man yna. Mae rhaid chdi chwilio am ryw dacteg gwahanol, fydd Mark yn bendant sy'n hapus y ffordd mae dîm o yn hanner awr cyntaf yma, y ffordd dim bod nhw'n di trio i gori y gorau glas, ond y peth ydy mae rhai nhw fod y well na hyn, y gwasanaeth, y cyffyrddiad cyntaf, y pasio, mae rhaid i fod mwy cyson. Mae gen nhw chwaraewyr yn eu tîm, cofio wedi droi y gêm fel hwn, os yna cori goesa, gen nhw Martin Rose, gen nhw Daniel Thomas i lawr y chwith ma. Chwaraewyr de sy'n medru neu rhywbeth yn sydyn ar y bel a creu hafog. 1 munud wedi mynd, cerdyn melyn cynta'r gêm yn mynd i Michael Johnson. Mae wedi cael ambell i rybydd. Wel, dwi'n meddwl nath o golli ben efo'r cic gornel na. Wel, beth ti'n neud, Mike? Ti'n well na hynna. Sy'n rhaid chdi neidio i fewn fel yna. Unwaith, ti'n neud ymroddi dyn i fewn i'r dacl, a ti ddim yn cael y bel. Wel, dyna sy'n digwydd, ti'n cael y godi fel hyn. A mae'n reid y cyfle i'r cefnwr chwith Scott Barrow fynd draw i'r ochr bella i grymannu y bel i fewn y safle delfrydol wrth gwrs a dylamu. Ac sydd drwodd at y golwr Paul Smith, a mae bob dim wedi bod yn rhy gyffyrddus o sut hyd yma i Paul Smith. Ia, Bangor dydy 100% ffocws ar y gêm yma o'r cychwyn. Oedd McCreesh ddim yn cam sefyll o rwan mae'r dyfarnwr wedi penderfynu fod Jamie Brewerton wedi tynnu McCreesh o bosib. Wel, oedd hi'n meddwl penelin o'i fyny oedd o. Oherwydd nath McCreesh nhw rwpio i wynaf am rhywbeth. Ond o'n am llawer yn ei dwi'n meddwl, wel nath o. A mae yna 2 benelin yn ei wynaf o. Dim un. Ond, jyst i ryw ddal o, nad i fod cael y bel oedd o de, ond sefyllfa da iawn yma'n hyn i Port Talbot a da ni wedi gweld rhywbeth special do. Gan Scott Barrow. Rhagfyr y 7fed ar 20 Malcolm Allen. Port Talbot yn erbyn Castell Nedd. Scott Barrow i gornel ucharwyd. Dim y troma. Jeb. At Hunt yn ei gwylio hi. Oedd o'n gwybod yn iawn lle oedd Reid. O, mi lithrodd o, mi wirodd y bel heibio i Syrman. Ond y cyfle wedi mynd. Ia, dais just dal i sowdl o nath o, dwi'n meddwl wrth fynd i reid y bel rownd o fag i redag o gwmpas o de. Ac just dal i sowdl o. Ond unwaith eto, cyd chwarae gan Lee Hunt a Jamie Reid ar yr un meddwl bob tro. A mae'r system aml bel sydd yma heddiw yma golygu bod y chwarae dys a ddim oedi bron a bod. O, na drosedd reit ar ymyl y cwrt Cosmi. Reit o dan drwyn y dyfarnwr. Max Smythe oedd y troseddwr. Wel, dwi'n meddwl o hon. Dwi'n mynd i'n cardyn coch iddo fo gobeithio yna di. Oherwydd, doedd mae Cris i fewn, o na, cardyn fel un, ond doedd o ddim i fewn ar y gol.
a dyna ydy'r rheol. Mae rhaid fod i fewn yn syth ar y gol. Oedd o gyda McGreesh, hanner llath ar Smythe. Oedd Smythe ochr anghywir i amddiffyn. Ond yn bendant am McGreesh i gael ergyd ar y gol. Mae hynna'n sicr. Ond safle not gwell i Port Talbot cael hynna'n yn ôl i mewn i'r gêm. Wel, menw Michael Johnson a menw Mark Smythe wedi fynd i fewn i lyfr Mr Dean John Lee Dyfalt. Mae wedi sgorio ddwywaith yng Gwpan Cymru. Syth yn erbyn y mur amddiffynol. Baro o bell. A mi roddodd Peter Hoy i ben a'i gorff dros Bangor yn y fan yna. O fi gyn y hogi'r pen yno. Mae'n ddyn mwy dewr na fi os ydy di ben tu ôl i hwnna. Fi'n siŵr na ti'n symud o ffordd oedd o. Mae'n rhaid deud yn y 10 munud chwarter awr dwytha. So mae'n un tîm di bod yni. Port Talbot. Jeb, ben, efo Baro yn amseru i'r yngipiad mi nath o'n dda. Mae'r cymorth yna gan Daniel Thomas, mae Rose ar rediad i'r canol ma. Baro wedi parhau ei rediod Brewerton, ond mi o Brewerton chydig bach yn araf yn mynd i lawr. Ac yn ffodus y bel allan am gic gol. A mi reid yna gyfle i ni mynd i lawr at yr ystlys rwan. Wel, ie, Scott Baro. Nath o ddim cyrraedd y bel, nath Brewerton i'r llawr ac i cael erbyn Scott. Ond wrth hynny nath o fynd trwy ddefo fyd. Wel, mi gawn ni gyfle i fynd lawr at yr ystlys at Mike. Cyn y gêm, fe nes i enwi Liam McGreesh a Scott Baro yn y cwarter awr diwetha. Maen nhw wedi dod yn fwy amlwg, ond mae eisiau cynorthwy ar Martin Rose. Ni wedi gweld beth yw mantais chwarae dau yn y llinell flan i Bangor yn y cwarter awr agoriadol, ond mae angen cymorth ar Martin Rose a'r pêl ola o safon. Llain y 10 munud i fynd tan yr egwyl, diolch Mike. Cygrydd i Bangor. Ia, dwi'n licio gweld hynny. Mae Gareth yma, mae'n gweiddi ar Daniel i chwarae byd bach mwy cul yn ganol cae pan maen nhw efo'r bel. Dwi'n dall be mae'n dweud, ond mae Daniel, pan mae Port Talbot mewn meddiant, mae rhaid fod y dallan i'r esgyll. Rwan, dydwch ar y lle o gen Smythe at Jeb i gael ei greisiad i fewn. Reid! Dyna chi hyder gan Jamie Reid, campus. Os oes sgil anofan pêl-droed i ongli, yli kick-bike. Dros di ysgwyd de. Oedd wedi amseru bob dim yn berffaith, ond chali ar y targed hefyd, ond dim pwer. Just cicio i fewn i'r cae de, a mae hynna'n tynnu'r pwer o ddiwrthi, ond wel, gallu, clefar, gwych, dawn, mae gynnu hwn bob dim. Weithiau dwi'n meddwl wrtho fi'n hyn de, pam dydw ddim yn chwarae'n uwch na hyn. Dwi'n meddwl bod yn argohed i hun, neu credu'n i hun digon, ond pan mae'n hyder hunanol fel yna, ti'n gorfod gofyn y cwestiwn dot, a fysa fo medru. Pam nath Wrexham i ryddhau o, ella ddim yn barod adeg yna. Prif sgoriwr Bangor y tymor hwn, bellach efo 30 o goliau. Sgorio gol rhif 30 wedi 15 munud o'r rownd derfynol yma. I rei Bangor ar y blaen o 2 gol i ddim, a hynny ar ôl i Lee Hunt roedd Bangor ar y blaen ar ôl 5 munud. Reid ceisio canfod Jeb. Baro. McGreesh, Smythe. Mae'n adroed i fyny gan Dyfalt. Y chwarae'n parhau. Dyfarnwr yn gadael i bethau lifo. Morley, dan bwysa. Johnson. Hunt ar ei holi, ond Rhys sydd yna hefo Reid, y sodliad bach gen Reid. Mae gen fod bob math o sgiliau does ond. Beth mae Bangor ar y munud, oes angen wy'n o bod dyfo'n gyntau'r bel trwy adag. Mae gen nhw'n llawer mwy o ddychymig yn ei gêm. Mae Port Talbot yn araf bach. Yn cofio na ffeinal di hon, a mae angen troi fyny. A dyna pam bod Nev Powell yn cyfarth ar yr ystlys bella. Bach y fwy symudol na mi wedi bod. Mae o'n ymwybodol o Port Talbot, fel ti'n dweud, Malcolm dod yn ôl i fewn iddi. Wel, yn sicr gyda chdi 8 munud, wel, llai na yna, 7 munud rwan tan yr egwyl, iawn. Pa bryd mae'r golia, pa bryd mae safon canolbwyntio chwaraewyr yn mynd i lawr ydyn yr amser yma. Felly, os oes Port Talbot yn sgorio wan, pwys yn mynd i mewn i'r ystafell newid efo'r momentum, bod Bangor ar y blaen, yn seicolegol fel chwaraewr, ti'n meddwl, un gol yn o'r ôl i wan, ac be mae Bangor ddim angen ydy hynny ddigwydd, ond wrth gwrs mae Port Talbot isio. Mae Bangor wedi bod yna o'r blaen, wrth gwrs.
yn 2008 ac yn 2009. Rwan ta ras i Lee Hunt, mi gafodd ei lorio gan Gareth Phillips. Mae yna Cerdyn Melyn arall, Cerdyn Melyn cynta i Port Talbot, a hynny i Gareth Phillips. Ia, beth sy'n digwydd yma'n hyn efo Lee ydy, mae'n chwarae dda gan y fo, mae'n dod ar draws Gareth, draws llwybr Gareth. Edrych, mae'n jyst yn mynd ar draws llwybr Gareth. Felly mae'n gwybod mae Gareth yn mynd i wneud cysylltiad efo fo, a dynnu fo lawr wrth gwrs oherwydd. Ond i'n meddwl sa Lee di, troi yn mynd am y gol, so wedi curo ras yn mynd Gareth Phillips. Dwi'n gwybod oedd y Syrman dwi'n meddwl ar ei ffordd ar draws o ochr arall, ond sa wedi bod yn diddorol. Brwyton ar y gwrdd gosbi, mae Jeb yna. Mae Hunt yn pwyntio at y smotyn hoi i gyfeiriad Brwyton. Brwyton i fyny efo Syrman ac yna Barrow. Gasaid yn twyllo Thomas. Ond yna methu canfod. Jeb, Barrow. Mae Fahia di mynd ar ediad, mae Fahia yn cam sefyll. Mae Grist i fyny yn y llinell blaen. Phillips, De Volt. Angen cymorth ar De Volt. Edrych am Rose. Hoi. Ryw gliriad bach yn brysiog i rwla. Ia, di Bangor yn poeni llawer o hynny, jyst yn bach o orffwys, o mwy pwysig cael yr amddiffyn 10 llath i fyny'r cae. Bod nhw ddim yn amddiffyn yn dyfn. Ac dyna pam nath o jyst cicio i rwla i ddweud y gwir fel tîm Febrin. Dwy gêm gyngrau y tymor hwn. Port Talbot gafodd y gorau bethau'n ennill o 2 gol 1 ar y Gen Cwp ac yna'n gyfartal. Ddechrau fis Ebrill ar ffordd Ffarar. Mae Bangor ar y blaen o 2 gol i ddim. Brwyton. Gwiroddiad Daniel Thomas, nad o med y dyfarnwr. A mi arosodd y llimanwr ar yr ochr gosa yma. Mr Martin Williams, nes bod y dyfarnwr yn gwneud i benderfyniad y tafliad y cael ei gymryd gan Thomas. Jeb, tynnu lygad oddi ar y bel, rhaid y bel yn ôl i Thomas. Angen y cymorth, mae Barrow y tu ôl iddo fo, mi nath Jeb i waith am ddiffyn y dda, bydd y bast yn cystal. Phillips, McCreesh, y sodliad oedd yn gwybod bod Daniel Thomas yna. Barrow, at Barrow am y creisiad. I mewn y daw i Rose, mi oedd hwnna'n gyfle ac i beniwr fel Martin Rose. A tydi o ddim yn cael gêm effeithiol o gwbl. Dwi'n mynd i gwylio credu bod o'n mynd i sgorio fyna, mae o'n gwybod yn gynnar pan mae'r bel ma'n dod yn draws, mae'n mynd i gyrraedd i gynta. A mae'n jyst troi i gorff dipyn bach, mae angen arno fo, a wedyn jyst heina ar eich di benio. Fe rhaid chi cael pwyr trol i heini am dy draws y gol, dim math o'r gol Jamie Reid. A Martin yn gwybod dyle fo'n neud y well da hynny. Mae'n cael amser i feddwl, o ddim yn dod yn sydyn iddo fo. Mae o'n gwybod yn gynnar yn y croesiad bod o'n mynd i gyrraedd y bel gynta. Felly, addasu'n sydyn yn dy ben ac sgoria. Phillips yn gry yng nghanol y cae. Brwyton. Brwyton bydd yn codi'r Gwpan. A'i Matthew Rhys. De Volt. Drw Fahia. Hawdd i nabod o efo'r sgidiau coch na. Roberts yn disgyn. Chydig bach yn dramatig, chydig bach yn gomig. Llai na 3 munud o'r 45 agoriadol ar y blaen. Mae dim o ar ei holi. Mi fydd angen dipyn o bregaeth yn ystod yr egwyl. Wel, bregaeth fydd un peth, ond mae rhaid symud ymlaen a neud siŵr bod y camgymeriadau yn digwydd eto. Ond fe rhaid fo, mwy na bod yn bregaeth, fe rhaid fo fod yn ysbrydoliaeth ac ella wneud rhyw fath o newidiadau i fynd i plamba. Brwyton, digon bodlon ildio y taliad. Port Talbot ti'n mynd i ddod yn dîm gwael dros nos. Mae'n wedi gorffen yn drydydd 2 boint uwch ben Bangor. Felly, mae'n mynd i chwarae, mae'n mynd i troi fyny am hanner awr. 10 munud dwytha yma, do! Ond dyn nhw'n cael ei mantais o sgorio o'r 2 gyflan am nhw wedi gael. Trosedd am yna ar Martin Rose gan Chris Roberts. Mi oedd Howell James. Y dyfarnwr cynorthwyol yn y fan o'r lle. Wel, amaturau di yno i ni gan Bangor. Oce, nath Chris Roberts ond nath o'n neud cyffyrddiad efo, unwaith ti wneud y dacl, a ddim yn cyrraedd y bel, wel,
A mae yna gamgymeriad am hyn gan Smith, a mae yna gyfle clir. Rhys, mae'r bêl dal yna, mi wirodd hi oddi ar Daniel Thomas. O fe ddylia fod Lee Sermon wedi gwneud yn llawer gwell, Malcolm. Wel, lle oedd Paul yn dod allan yma'n hyn. Oedd James Bruton efo'r sefyllfa dan reoliad. Pa nath am y gol? Mae wedi gwneud y gwaith pwysig, mae wedi dod yn ôl tu mewn i ddyn. Cyffyriad, sydyn, Sermon. Wel, dwi'n gwybod am nithfynwr ydi o, ond welwn i si oedd Sgorio ddechrau tymor o'r ongl yna pryd oedd bod gartraf. A di sydd i mewn i gornol ycha y rwyd efo pwer. A dyna dylai'r Lee Sermon wedi gwneud yma. Pen i lawr, pwer trwy bel, a just, wel, mynd â hi am y gol, neu chyfeirio at y gol. Ond mi welodd o drwff a hia yn mynnu'r bel wrth ymyl y smotyn. A ti'n mynd cymryd sylw man yna, mae rai chdi fod yn benderfynol, just pen lawr trwy drwyddi. Mae Paul Smith, 6 llath o'i gol dydi. Hediad da gan Lloyd Grist, o mi lithrodd o ar y foment dyngedfennol. Grist, Daniel Thomas nôl at Phillips, Grist, Thomas. Mae Rose wedi mynd ar ei rediad yr ergyd gan Daniel Thomas. Ond gwell gan Port Talbot. 4 pas yn olynol am y tro gyntaf yn y gêm yma yna. Ganddyn nhw, just yw 3 ongl bach pwrpasol yn ganol y cae. Daniel dod i fewn ar ei droed de. Bod yn chwarae yn yr asgell chwith. Mae o'n ffefro yn sicr i droed de. Dod ti mewn â ni, a ddech chi'n gweld oedd yn trwy'r cymanu. Ond eto, cymryd yn nerth oddi wrth daro i fewn i'r llawr. Mike Jones, y pedwerydd swyddog, yn dynodi bod na 3 munud i'w ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Rwan, mi fydd angen i ddonia fo yn sicr yn ystod yr egwyl. Yn sicr, mi fydd angen pryd o Dafydd John, Tosiak a Peter Nicholas yn sgwrsio hefo'i gilydd. Tybed be maen nhw wedi weld. Rhys ar peniad, Johnson, mae Fahia wedi cychwyn ar ei rediad. Jyst ag Michael Johnson lygyd yn nghefn i ben yn ymwybodol bod drwy Fahia ar wyb y tu ôl iddo fo. Dyma wedi chwarae munud o'r 3 dros y 45. Smith yn isel at Morley. Jeb dan bwysau gan Barrow. Ac yna gan ffrom i nath Eddie Jeb yn dda. Jeb i fewn yn edrych am Jamie Reid. Reid yn cam sefyll. Oedd Reid yn cam sefyll. Pan wirwyd y bel i fewn gan Jeb. Mi o'na chydig bach o gwffio. Mae'n dal i ddigwydd rhwng Matthew Rhys a Jamie Reid. A maen nhw dal wrth i. Jamie, rwy'n meddwl sy'n y llawer o gystadleuaeth rhwng y ddau yna. Mewn brwydyr, ond dwi'n siŵr teimlad ar rwystredig Matthew oherwydd yn y hanner cyntaf yma. Does am cwestiwn pwy sydd i ennill y brwydyr ar y cae. Jamie, jyst gwranda, cymaint y bregeth ag o'na. Ac ti'n gwybod, fel blaenwr, pan mae amddiffynwyr yn ymatab fel yna, ti'n gwybod bod chdi gael ffordd dy hun a bod chdi gael gêm dda. O'n i wrth y modd mynd â dan i croen nhw. Da ni'n gwybod, Malcolm. Dwi'n mynd i ddweud chdi, Bryn. Y peniad gan Daniel Thomas yn gwiroddi ar Peter Hoy. Tafliad. Hanner munud. Yn weddill. Tafliad hir i fewn i'r cwrt redrych am Martin Rose. Oddi ar ben Dave Morley. Get Paul Smith. Eiliadau o'r hanner gyntaf yn weddill. Rhys, dan bwysau gan Sermon. Smaidd. Sgoriwr y gol gyntaf yn y rown gyn derfynol yn erbyn Prestatyn. Roberts, y creisiad, hawdd i Lee Kendall. Dyfarnwr yn edrych ar i oriawr. Thomas, Jeb, Hunt, Hoy, mae Reid mewn lle ar yr ochr bella. Hawdd bydd y creisiad gan Hoy yn rhy hawdd o lawer i Lee Kendall. Un cyfle ola o bosib. Cefnogwyr Bangor, da chi'n clywed yn chwibanu.
A rwan mae'n chydig bach mwy o draffarth. Dwi'n ama bod y dyfarnwr yn mynd i chwythu'r Gwpan am yr egwyl yn y fan yna. Yn y digwyddiad. Mae'n neud y drosedd i Port Talbot, ond Dyfelt a Smaidd i fewn yn gystadleol, fel da chi'n disgwyl. Smaidd yn gall, yn troi ac yn cerdded i ffwrdd. A mi geith o droi y ffordd arall a cerdded yn ôl i'r stafellau newid. Y dyfarnwr yn chwythu'r Gwpan ar derfyn yr hanner cyntaf. Lee Hunt wedi 5 munud. Jamie Reid wedi chwarter awr agoriadol tanllyd yn rhoi Bangor ar y blaen. Ac fel yma hi yma ar yr egwyl ar bar Cysgarlets. Port Talbot dim, Bangor 2. Y ddau dîm yn ôl ar y cae fel y gwelwch chi. Mark Jones wedi deud i ddeud yn ystod yr egwyl. Fel y gygnath Neville Powell. Yn sicr i chi, dim newidiadau yn y naill dîm na'r llall. Fel y gorffennon ni, 2 gôl i ddim i'r deiliaid. Yn edrych i ennill y Gwpan am y drydedd flwyddyn yn olynol, wedi ennill yn 2007, yn 2008, mae'n ddrwg yna, yn 2009, ac yn edrych i ennill yn 2010. Jamie Reid ar ail gôl wedi chwarter awr, a hynny ar ôl i Lee Hunt. Roi Bangor ar y blaen o fewn 5 munud. Malcolm, da chi'n nabod Mark Jones yn dda. Be fydd o di ddeud yn ystod yr egwyl? Wel, mae'n sicr fydd rhaid fo'n neud i'w dîm gredu na nhw sy'n mynd i gael y gôl nesaf. Y gôl nesaf di'r un bwysig, de, fysa nhw'n ôl i fewn i'r gêm yma. Mae'n bwysig hefyd bod nhw'n cael y gwasanaeth gwell mae fewn i Martin Rose, so wedyn, da gwybod, dyn nhw di argoed i fi'n hanner cyntaf i gymryd y bas ychwanegol yn ganol cae, i wneud y bas yn 20 llath yn lle 50 llath. Oherwydd, i redag 50 llath i'r cymorth i Martin Rose, mae'n neud bod i bach yn ormod iddyn nhw. Felly, bod i bach mwy pwrpasol yn ganol y cae, i ar i'w triong o bach o dangos i fi bod nhw'n gwybod be mae'r cam nesaf i'r gêm. Ododd Rose ddim Mariora yn sicr yn yr hanner cynta. Hunt, llithriad gan Mark Smaidd, a hynny yn ildio y gig gornel. Ia, mae digwyddiad fel yna, weithiau neu hwp hefyd i Port Talbot a cyfla wrth gwrs i reid y golwr dan bwysau fan hyn llithro nath o. Ond ti'n deud am Martin Rose, cofia, mae'n anodd fel ymosodwr y ben ei hun cadw 2 amddiffynwr canol yn brysur. Felly mae angen y gwasanaeth. Barrow reit o dan y traws ac yn reit y syth i fewn i ddwylo Paul Smith. A di wedi gwneud dim o'i le gydol y gêm. Mae wedi canolbwyntio. Mae wedi dal pob dim ar wahan 1 dyrniad yn y hanner cyntaf pan ddisgynnodd y bêl yna i Lee Sermon. Ddylia fod wedi gwneud yn bell. Jeb. Hunt, dio ddim yn cam sefyll. Mae Reid yn y cwrt. Reid, y bêl ar draws gan Hunt. Ac yna Smith yn ei chlirio hi. A mi o'na hanner cyfle yn y fan yna. Y chwarae'n parhau. Smaidd cael ei greisiad i fewn. Rhys yn ei methu hi. Sermon yn ei methu hi. Gasaid yn disgwyl amdani hi. Mae Grish i bach yn ler yn y cem i Port Talbot. Sodliad hyfryd. Rydych am Lloyd Grist. Grist yn ei gwiro i Heigoi Johnson. A Smith ar cliriad Phillips. Sermon. Morley. Angen i rywun wedi droed ar y bêl, da chi sy'n hwyro yng nghanol y cae na. Phillips, ond mi oedd hi droed o'n uchel ar Morley. Phillips. Smaidd yn y Morley. Gobaith o gwbl gan drwff a hi a'i gyrraedd o'na. Faint weithiau da ni'n deud, bas ola na di'r bas anodda. Ydy'r bas sy'n cyfri. Y bas sy'n brifo. Ac di Port Talbot yn gwneud na digon. Ydym ni esgus i Gareth pan mae'n ei hynny. Doedd na ddim pwysau na fan y goedd. Ac chwilio am rediad. A jyst gormod o bwer ar ei baso. Chris Roberts, Reid o'i flaen o. Rhys. Gweld cyfle. Dyfelt sydd yn twtio. Ac yn ôl at Lee Kendall yn sicr arwain am y gol gyntaf na gan Lee Hunt wedi 5 munud. Rose. Mae rhaid bod y cae ma'n galad, Malcolm, oedd y bêl yn adlamu yn y fan yna dros ben Martin Rose. Credan y beidio, dydy o ddim o'n i'n cerdded dan efo gyna, mae'n gwybod ei dŵr yn efo hefyd. Oedd chwaraewyr Port Talbot yn ei siwtio newydd ar y cae. Pan nes i ofyn wrth ar dyn sy'n gofalu am y cae yma i reid y dŵr ar. Ac oedd nhw gyd yn lyb. Wel, chwaraewyr Inter Milan, mae'n debyg. Peter Hoy,
Hoi i fyny o'r cefn. Grisiad i fewn at yr ochr bellad. Reid dros ben Kendall. A mi yna drosedd yn ôl o dyfarnwr. Ella sti Bryn, dyna lle gys di anwyd o'r dŵr hefyd. Dwi yn ymddiheuro am y llais. Dwi'n trio nora welcome. Dwi'n tad. Na, di byd yr anghywir yn hon, oherwydd oedd y ddau yn yr awyr, li. Dyna beth dwi'n dweud bod tro, mae Jamie yn yr awyr. Sut Mae golwyr yma yn cael i edrych ar ôl gormod yn y marn ni, o fysa fi'n dweud hynna fel cyn blyn wrth. Ac wrth gwrs, dau gyn chwaraewr Hill, Ben yn y fan yna. Lee Kendall. Na Jamie Reid. Thomas, mi o'na rediad gan Rose, mi oedd Johnson yn effro. O'na lawion yn fan yna gan Daniel Thomas. Mi oedd na. Mae nhw angen jyst tipyn bach o look, dydy. Gath nhw hwnna fan man yna. Dwi'n meddwl Daniel gwybod llawer amdani. Gath ni ryw adlamu o'r wrth Peter Hoy. Wel, hwnna'n anlwcus, dydy. Os rhywbeth mi oedd Peter Hoy yr un mor euog ac yr oedd Danny Thomas. Dyfelt. Yn y Grish. Thomas dan bwysau yn ennill y tafliad yn ei chymryd ti'n sydyn dros ben Johnson, Brewerton yn effro i hynny. Mae yna gyfle i Fahia. Rose, wanta. Be all Martin Rose i wneud? All o droi heibio i Chris Roberts. O'na wythiad yma yna gen Chris Roberts. Lee Dyfelt, Creisiad. Gwastraff sal gan Lee Dyfelt. Ie, sy'n ei gwybod mwy na fo ei hun y fan hyn, Lee. Gret o dymor mae wedi gael. Ac eto, dim pwysau ar y bel. Mae rhaid fod efo'r gallu i rei croesiad gwell i fewn ysbio. Mae o'n siomedig efo hun, ond mae'n un o hyn i ni thorchu llewis. Neith hwn nim taflu tŵol i fewn, coeliwch i fi. 6 munud union o'r ail hanner wedi chwarae. Fel ag yr oedd i ar yr egwyl. Port Talbot dim, Bangor 2, Lee Hunt a Jamie Reid o fewn y chwarter awr gyntaf. Na rhoi Bangor ar y blaen. Lee Hunt sydd i lawr ar ei hyd. Ie, gafel yn ei ben. Dim mae o. Dyna rhyw gysylltiad penna yna. Ac, mae Lee'n ocyn. Sydd ddim yn mynd lawr am un byd, de. Ie, yn bendant ben i ben efo Syrman. Mae Syrman yn gafel ni ben hefyd. Sy'n llawer o symud nag os gan Lee. Wel, mae Lee Hunt yn llonydd. Mae'n poen, mae'n amlwg yn tydi. Dwi'n gobeithio fe'n gwybod pa diwrnod di ac beth yw'r sgôr. A bod y sgorio. Nid yna nid a well, dwi'n siŵr. Wel, mae'n rhoi cyfle ni gan bod ni'n gweld bod Lee Hunt yn iawn, da ni'n gobeithio. A mae gen Mike westai arbennig iawn hefo fo i lawr ar yr ysglys. Ie, diolch Bryn, y cadw cwmni i fi, mae'r gan Torres Elin Fflir. Elin, llongyfarchiadau ar y canu, sy'n brofiad o ddi? Wel, diolch yn fawr. Nes i fwynhau o, oedd o'n brofiad da iawn ac yn enwedig gael perfformio ar y cae pan mae yna un o timau lleol i chwarae hefyd, oedd o'n ddipyn o brofiad. I chi'n gofnogwr mawr o Fangor a mae yna gysylltiad teuluol gyda'r tîm hefyd? Wel, oes, byddai'n trio cefnogi, byddai'n licio gweld beth maen nhw'n wneud a lle maen nhw yn y gyngrair a mae mrawd hefyd yn rhedeg academi ieuenctid i Fangor, felly dwi'n cael lot o'i hanes nhw rhwng bob dim. A mae wedi bod yn hanner cyffrous a llwyddiannus iawn i Fangor. Chi'n meddwl ewn nhw ymlaen i ennill i? Dwi'n gobeithio yn neith nhw, dwi'n gobeithio. Diolch Elin, nôl at y tŷ Bryn. Diolch Mike, a diolch yn fawr iawn i Elin. Ie, Lee Hunt yn iawn, gobeithio, ond neis gweld Elin Fflir, ferch bach prydferth fel gwestai i ni. Yn lle bod hein yn y studio bob tro, de. Diolch Malcolm. Peter Hoy i'r gornel. I gyfeiriad Lee Hunt a da gweld i fod o'n ôl ar y cae. Ac knock i flaenwr Bangor. Peter Hoy yn yr 4 sydd yn y cefn i Fangor sydd wedi ennill Cwpan Cymru fwy nag unwaith. Hoy, Brewerton un arall fod i ennill i deir gwaith. Kendall ymwybodol fan y le gan Lee Dyfelt. Wrth i
o gafal ar y bel ac yn gorfod troi yn ôl at i Kendall eto. Ie, be mae hynna'n neud pan mae'n troi yn ôl allan, mae'n mynd i amser dydy i Bangor cael yn ôl i siap y tîm ac i'n nôl i fewn i'w safle. Mae'n wrth ymosod cyflymach a hynna. Mae'r patrwm Malcolm yn debyg iawn i'r rownd gyn derfynol yn erbyn Prestatyn. Bangor ar y blaen o 2 gol i ddim ar yr egwyl ac yna yn cael siop bron y bod. Wel ia, ti'n cael y teimlad hefyd, mae gen nhw ger arall os dyn nhw angen. Ond dim nhw sy'n angen o ar y funud ac i Port Talbot sy'n gorfod gofyn y cwestiynau. Ar y funud mae Bangor efo'r atebion i gyd, mae rhain o ddechrau neud rhywbeth gwahanol. Dwi yn gweld mae Cris wedi gwrthod i hun. Llawer mwy agos yn yr ail hanner mae i Martin Ross, fod o'n 4-5-1 dal i fod, mae o'n cydyn bach mwy o rôl rydd wan, mae Cris i ddechrau i rediad llawer agosach i Martin Ross. Mae'n aml iawn, mae Neville Powell yn dangos emosiwn, fel y gwelswch chi yn y fan yna. Yn gynorthwyo o, Mark Limbert hefo lo. Limbert wrth gwrs wedi ennill Cwpan Cymru 4 i weithiau, dwywaith efo'r Hill a dwywaith efo'r Bangor. Cam sefyll. Grydd i Port Talbot, 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Dim newid yn y sgôr fel y garoli oddi ar ôl chwarter awr. Kendall ar Grydd. Hoi. Angen yw spark wan yn does, Malcolm. Ac ydy Mark Jones yn mynd i eilyddio, da ni'n edrych ar y fainc. Ac mae rhywun fel Lee John a Nicky Holland, chwaraewyr profiadol y gall Mark Jones alw arnyn nhw. Ia, a chwaraewyr sy'n medru newid gêm i chdi hefyd oherwydd maen nhw'n medru, sgorio goliau yn un peth, ond maen nhw'n medru creu goliau hefyd, ac dyna be mae angen ar Port Talbot ar y funud. Wel, mae yna symudiadau ar y fainc, fel oedden ni'n siarad yma yna, Malcolm. Ac Dwi'n meddwl jyst yna'r ddau yn paratoi o ymlaen. Ie, sa fo'n dechrau chdi, sa fo'n newid i newidiadau ac y ddau na fysa fo'n dod i'r cae yn sicr. Ac Cwpan yn cael ei ddal gan Lee Hunt, yn just gadael ei droed i fewn i'w hongia ni. A dwi'n gwybod bod Cwpan yn mynd i gicio ei droed o. Barrow ar Grydd, y peniad ymlaen gan Martin Rose. Phillips yn ôl i fewn ac yn syth at Paul Smith. Smith yn erbyn cefn Jamie Brewerton. Neith o'n meidio hynny, dwi'n siŵr, defnyddio i gapten fel ystofach. Yn mynd yn uwch i gyrraedd y bel. Phillips yn cael y bel cyn Jamie Reid. Roberts, hanner cyfle i dwyni o bas Gareth Phillips. Barrow, Grist sydd yna hefo fo. Yna Lloyd Grist. Dyfalt. Rose ar ymyl y gwrt Cosby yn cychwyn ar irediad Ffahia. Sydd ar efydd Ffahia ni yn gadael y cae. Ei ydi o yn mynd i newid meddwl i reolwr Rose. Rose yn ceisio creu y lle i Ffahia! A mae o wedi o bosib newid meddwl i reolwr. A mae Port Talbot yn ôl yn y gêm. Wel, mae Mark Jones weiddi ar ei ddau eilydd yn ôl, a 3 eilydd o fam reit ar y cae i gael newid yn ei dîm. Ond mae Ffahia, un o'r dynion sy'n sicr wedi mynd oddi wrth y cae, wedi sgorio. Ond Martin Ross nath wneud y gol. Edrych am eto Gryf o'n dal y Brewerton i ffwrdd. Rwan, mae Ffahia gyda fo lot i wneud, cofia. Mae'n cymryd cyffyrddiad bach sydyn. Na hi, a wedyn pwer tu ôl i syth uwch ben Paul Smith. Ddim siawns o gwbl. Dyna illa dyna Syrman wedi wneud yn hanner cyntaf. Ond mae Ffahia wedi wneud y well. Wedi sgorio. A dyna'i dîm yn ôl i mewn di. Wel, am gêm rwan. Am gêm rwan yn wir, mi dditson ni. Tys yna un gol i Port Talbot, oedden ni'n tybio y fysa na 2. Dydy hi ddim drosodd fel y dydodd yr hogia ar yr egwyl. A mae'r elyddion i gyd wedi eistedd lawr i Port Talbot gyda llaw. Rwan, mae yna awch, mae yna Dan yn chwarae Port Talbot. Martin Rose yn mynd amdani hi. Faint o gred i'r dyn yma. Dwi'n edrych yn fawr illa ar y llyniad ych chi weld gartraf. Ond coelwch chi fi, mae o'n sgwar, mae o'n gre, mae o'n gorfforol. Brewerton, nath o jyst i'w chwythu fo oddi wrth i gefn y fanna, droi mewn i'r sefydiad, a fydd o'n siomedig, ella beth sa fi di wneud yn y sefyllfa yna. Oedd wedi gweld Chris Roberts yn dod ar ei draws o, twyllo mynd i'r gydio, a dod ei ti mewn ar ei droed chwith, a pasio i fewn i gornel. Peniad nerthol. Ia, jyst y penderfyniad ola anghywir gan Martin, ond bo sydd wedi codi gêm.
Da ni'n gwybod, John gwybod, os di Martin Ross yn chwarae dda, mae Port Talbot yn chwarae dda. Sed. Gan Jeb. Ar Grist. Wedi bach yn flin. Mae Mark Jones bellach wedi ailfeddwl ynglyn â'r eilyddion. Mae yna 3 ohonyn nhw yn paratoi ddod ar y cae. Fel y mae Mark Jones yn dueddol o wneud, wrth gwrs, newid 3 hefo'i gilydd. Yna hynna'r gyntaf, neu yna'r awr gyntaf sydd wedi dod â tîm newydd ar y cae, dwi'n meddwl, ond maen nhw bendant yn ôl yn ni. A wwan, maen nhw'n credu ni hynna'n, mae hynna'n bendant hefyd. Yna'r cyfle i McGrish. Faint o weithiau, da ni'n gweld McGrish bach yn cael ei benni o heini. Reid, am dyfalt Reid yn cael ei lorio, dim trosedd medd y dyfarnwr, ond mae'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella, Mr Howell James, yn chwifio ei lliman. A mae o'n dynodi bod yna gec rydd i Bangor. Rwan a'i dyfalt oedd yr amddiffynwr ola. Mae hyn yn mynd i fod yn benderfyniad dylanwadol yn y marn ni. Dwi'n meddwl y dyfarnwr yn agosach i'r digwyddiad nag oedd y llimanwr. A dwi'n meddwl mae Lee dyfalt yn heiddi mynd oddi wrth y cae fan hyn. Dwi'n meddwl mi oedd y ddau ni nhw'n gafodd crysa. Ydy dyfalt yn euog. Ydy'r barnwr Howell James yn mynd i wneud y penderfyniad sy'n golygu fod dyfalt yn gorfod gadael y cae. Mi all hon fod yn foment dyngedfennol yn rownd derfynol 2010. Wel, mi gawn ni weld, mae Mark i'm yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn chwaith. Mi gawn ni weld rwan. Mae'r dyfarnwr yn galw dyfalt i ba bocad eitho o'r bocad lle mae'r cerdyn melyn. Wel, dwi'n meddwl, oedd y ddau ni'n allan tynnu Chris fan hyn. Edrych yma, mae un gafon llaw, mae llall yn gafon Chris, mae'r ddau wrthi. Oce, mae Sir Jamie yn bendant wedi cyrraedd y bel. Ond Gardi Melyn yn ddigon. Sa'i di bod yn medru bod yn benderfyniad yn sbwylio y gêm yma. Mae Nicky Holland yn paratoi ddod ar y cae i Port Talbot. Ac yn debyg mae Lee Dyfalt fydd yr un i adael y cae. Ond dydy'r dyfarnwr ddim yn ymwybodol eto bod Port Talbot am eilyddio. Ond mae Jamie Reid wedi gosod y bel, mae Dave Morley yna, mae Mark Smythe. Ydy Bangor yn mynd i ateb y gôl gan Port Talbot yn y modd mwyaf positif. Ai Morley, ai Reid. Erbyn y mur, Gasaid yn creu lle am yr ergyd. Gasaid, mi wyrodd hi ar McGrish ac allan am gec gornel. Ia, Gasaid jyst symud y bel agor y gôl i hyn, twyllo mynd am yr ergyd cynta, mynd ar amddiffynwr efo fo, a wedyn jyst mynd am pwer a trw cyrff sydd wedi bod yn anodd i Lee Kendall yn y gôl. Max Smythe ar gec gornel, Morley fyny hefo Lee Kendall. Mae'n rhaid i Port Talbot cadw'r tempo ma fynd. Maen nhw'n ôl yn ni, peidio gadael Bangor a rafi'r chwarae lawr. Camgymeriad gan Barrow, Jeb, Lee Hunt ar ergyd, mi oedd hi'n codi dros y traws o'r eiliad a gadawodd o'i droed o, a mae hynna rwan yn rhoi cyfle i Port Talbot wneud yr eilyddio. Ia, 5 llath ar ugain allan o'r gôl. Pwer eith o amdan de, illa sydd wedi mynd i crymannu efalla. Dwi'n mynd i'r gornel ycha, dwi'n mynd i'r amser. Cyn chwaraewr Llanelli, Nicky Holland, sydd yn dod i'r maes a hynny ar drail Lee Dyfalt. Want y Malcolm, sut newidiadau welwn ni rwan? Y ffordd dwi'n meddwl na ni weld Nicky yn mynd i fel amddiffynwr de yn y cefn. Lloyd Grist efalla, fedrith chwarae fel amddiffynwr. Mi gan i weld pan mae Nicky, lle mae'n pa safle mae'n redag drosodd hi, mae o'n mynd i amddiffynwr yn y cefn ar ochr dde. Ond ella, be na ni weld wedi 3 yn y cefn gan Port Talbot, lle maen nhw'n mynd i chwilio am y gôl arall ma, i ddod â nhw'n ôl i'r gêm. Ond un peth sy'n sicr am Nicky Holland, mae o'n medru ymosod hefyd. Mae gen i fwy o feddwl i ymosod na gen i fo amddiffyn, felly ti'n gwybod y ffordd mae Mark Jones yn meddwl.
Trosedd gan Drew Fahia a'r Chris Roberts ac un peth os chi ddim oedd y ddau yn cyfleidio i gilydd wedyn Fahia a Roberts a da gweld hynny fi yna chydig bach o sbarc negyddol rhwng y chwaraewyr ar derfyn yr hanner cynta. Barrow. Johnson yn gryf ar y Grish. Bod mae Grish yn dda, mae o'n chwaraewr mawr benderfynol. Nath o'n ei gefn i fewn i Michael Johnson fan yna, jyst defnyddio esgyn o fo egni a cryfdar i gael i'r bel i lawr. Morley. Gyda'r bel dros ben Barrow. Phillips i fyny hefo Gasaid. Grist. A Matthew Rhys yn ddiffynnu'r di-gyfaddawd. Hoi. Gasaid. Jeb yn cam sefyll, neu Reid o bosib hefyd yn cam sefyll. Mae rhaid yn y marn ni, bod League of Welsh wedi brifo rhyw ffordd. Siŵr mae wedi brifo. So bod ni ddim yn dod o fod i wrth y cae. Johnson dan bwysau gan Fahia. Mi nath Fahia'n dda i ddwyn y bel. O, Johnson yn gwneud y dda i dwyn hi'n ôl. O, hwnna'n ornes dda yn y gornel bella. Johnson. Da ni'n clywed y cefnogwyr Bangor yn canu i'r chwith o lle da ni fan hyn ac Port Talbot yn canu i'r dde. A rwan mae cefnogwyr Port Talbot ar ei traed. Brewerton dros i chwe troedfedd fel y gyma Martin Rose. Ond Brewerton o Gwefan fanna. Martin. Bob tro yn gorfod bod yn opsiwn i'r dyn ar y bel i Port Talbot. O rwan mae Port Talbot yn gwneud y ddau eilydd arall. Lee John ydi 14, prif 15 ydi Carl Lewis. Ac yn gadael y cae, wel, mae Daniel Thomas wedi mynd. Ac hefyd mae Fahia, Drew Fahia, sgoriwr y gôl sydd wedi rhoi Port Talbot yn ôl yn y gêm yn dod ar y cae. Dwi'n gwybod nhw'n ei llawer o symudiadau oherwydd maen nhw wedi bod yn gyffyrddus a maen nhw wedi cael llwyddiant o'r steil yma trwy gydol y tymor. Ond dwi'n gweld dwan mae Lloyd Grist yn mynd yn ôl i fel amddiffynwr ar ochr chwith a mae Scott Barrow, lle dwi'n meddwl wedi safle gorau fo, wedi mynd allan fel asgellwr ochr chwith. Wedyn, be gynnon ni wan ydi Rose, a mae Chris reit tu ôl o fo, a Lee John a Scott Barrow i lawr yr esgyll, efo Carl Lewis a Gareth Phillips i lawr y canol cae. Felly eilyddio positif gan Mark Jones. Defnyddio y 3 eilydd Rose. Rose yn troi, ceisio creu y lle, mi nath Johnson yn dda, ac yna hoi ras rhwng Rhys a Reid. Sermon. Sy'n gwiro Malcolm bod y llif y chwarae yn bendant o blaid Port Talbot. Ond Bangor sydd yn ymosod. Roberts, croesiad ar y cynnig cynta. Ac o'n dan bwysa Lloyd Grist. Ac yn cega ar Lee Kendall. Pam sa ti wedi deitha fi fyna neb y tu ôl i fi? Wel, o Jamie Reid ddim yn bell. Dwi'n meddwl be o Jamie yn trio twyllo Grist yma yna yn deitha o gonen. Os oedd o'n mynd i gymryd cyffreddiad cynta ni, oedd o'n mynd i ddwynio wrtho fo. Chwarae clefar dyna gan blaenwr. Felly, dwi'n meddwl yn y diwedd, nath Grist wneud y penderfyniad cywir. Ond dal dwi'n yn gwybod os yna ddealltwriaeth rhwng fo neu siarad rhwng fo a Lee Kendall. Smaidd i fewn i'r cort, a mi oedd rhaid i Kendall ddyrnu dan bwysa. A mi oedd y bwysa yna yn rhoi anghyfreithlon yn ôl Mr John y dyfarnwr, cyn gryf i Port Talbot. Ia, yna 2-3 o grysa glas o dan Lee Kendall. A fan hyn, mi wela ni chwaraewyr mawr. Wel, Peter Hoy oedd y dyn yn defnyddio Lee Kendall fel ystol. Ti'n cael ei hynna. Da ni fewn i chwarter ola y gêm. Mae Port Talbot yn sicr yn ymwybodol y synhwyro bod yna gyfle yn fan hyn. Ond mae Jamie Reid ydi o ddim yn cam sefyll. Mae'n yna Smaidd yn y canol. Mae Hunt yn galw amdani ar y postyn pella tu ôl i Rhys. Reid i fewn i'r cwrt. Dim trosedd gan Grist. A
Ond mi ddisgynnodd Reid chydig bach yn rhy dramatig. O, do, nath o redag i mewn i Chris nath o dweud, gath o'r bel trwy goesaf o, dwi'n meddwl o'n redag syth i mewn efo. Doedd i ddim, nath o'n cwyno gormod chweith ac oedd y matab o chwaraewyr o'i gwmpas ddim yn un, oedd chdi mynd i gael cic o'r sbotyn o. Rose, Roberts, Brewerton. Ac yna hoi, Brewerton yn cael ei lorio gan Martin Rose. Digrydd i Bangor. Rwan mae Bangor yn eilyddio Sean Edwards sydd yn paratoi i ddod ar y cae. Ac yn mynd i ffwrdd, dydy o ddim wedi cael gêm gofiadwy, mae rhaid dweud Mark Smythe. Na, rhaid i ganmol o wrth gwrs bod gath Bangor drwad yma de, efo gol yn y rownd gynderfynol na. Dwi'n gwybod nath o sgorio o hynny efo garsaid, ond Smythe fydd o wedi cael argraff ar y gêm y prawn yma. Ond Sean, geith ei gyfla rwan. Fe o'n hen gyfarwydd a'r llwyfan yma wrth gwrs wedi ennill y Gwpan yn 2008 ac yn 2009 hefo Bangor. A dyna sgyn Bangor ar y fainc, mae gen nhw brofiad. Mae Les Davies yna. Mae o wedi ennill y Gwpan ddwywaith. O sgoriodd y gol gyntaf yn y rownd derfynol y llynedd wrth gwrs. Ac hefyd mae Mark Lambert sydd wedi ennill y Gwpan bedair o weithiau. Ia, dau y chwaraewr sy'n cynnig rhywbeth gwahanol i dy dîm di hefyd. Efo Mark sy'n mynd i eistedd o flaen yr amddiffyn a gwarchod a cael gêm i lawr i chdi. Ac illa fydd Bangor angen hynny. Angen ei brofiad o'r y cael cyn diwedd y gêm yma. Ond Les, mae o gawr o ddyn dydy. Rose. Holland. I'r gornel at Lee John. Felly cadw bel ar dir y chwarae. Ceit gol i Bangor. Ia, jyst camddealltwriaeth rhwng Nicky Holland a Lee John y ddau eilydd. Jyst yn dal i grysu fyny yn y munud a cyntaf ar ôl dod ar y cae. Ac i ddeud y gwir, sy'n Nicky wedi bel na'n gyflymach i Nicky John, so fod i mynd i greu cymorth iddo fo, a sy'n nhw wedi creu dau yn erbyn un. A mae rhaid yn cymryd mantais o'r cyfleon yna, oherwydd mae'n siawns o gael y bel wedyn i fewn i'r cwrs Cosby. 20 munud, llai na 20 munud. I Fangor ddal i gafal ar Gwpan Cymru. John, a bwysa gan Roberts, mae Sean Edwards yn ôl yn amddiffyn hefyd. Edwards i fewn efo Holland. Phillips. Grist. Hoi oedd i fewn. Mae'n lwcus o'n am lle gan gymeriad yma yna oherwydd y Scots yn dod tu fewn iddo fo. Yn lwcus oedd i cyffyrddiad gyntaf Scots Barrow yn digon da i fynd efo heibio Peter Hoy nes a byd yn mynd syth drwy iddo fo a di ildio'r drosedd. Kendall. Edrych am Rose, Brewerton yn camio i flaen o. Sean Edwards, Reid wedi mynd ar i'r rediad. Ydy Reid yn gynt na Rhys. Jamie Reid, mae o'n gryfach na Matthew Rhys. Jamie Reid cael ei lorio! Os a gic o'r sbotyn, nag oes wir, medd y dyfarnwr. A mae Reid yn gandryll. Wel, pan eisiau weld i tro gyntaf, a dwi'n siŵr pan efo ti eto, yn y marn ni, mae'n gic o'r sbotyn. Mae o dicyn o'r ras. Wel, mae o'n chwilio amdani hefyd, cofia, a mae o'n gwneud lot ohoni. Wel, dwi wedi gweld nhw'n cael ei roi. Ond sef wedi aros ar ei draed, sef wedi gael gyda'r y gol. Felly dwi'n gofyn hynny yn pan math o'i lawr. Oedd o, gath o i gyffwrdd. Do mi gath, ond gath o i gyffwrdd ddigon i fynd i lawr fel yna. Dwi'n meddwl wsyd y bydd Jamie Reid yn cael cerdyn dolyg gan Matthew Rhys. Sermon, dan bwysau gan Hunt yn ôl at Lee Kendall. Ond mae'n gret o hwps di pan ti'n chwarae nibyn am ddiffynwr canol pan ti'n gwybod ti'n gyflymach o fo. Mae gyda Matthew cofio brofiad, mae'n efo rwan ddysgo'r gwers bach yna a reid rhyw 3-4 llath iddo fo hyn mewn ras efo Jamie Reid. Cyfle fan hyn i Barrow. Edwards yn ôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. A mi fydd yna dipyn o hynny i chwaraewyr Bangor. Yn yr amser sydd yn weddill Reid at goesa ffres Sean Edwards, penderfyniad gan Scott Barrow, tafliad i Fangor. Mae'n i fel sef wedi reid hwnna oherwydd nath o ddim reid y cic o'r sbotyn, ond gath Scott Barrow, nath o daclo o'r ochr, mi gath o'r bel. Dwi'n meddwl
weithiau sti pan ti'n dod ar y cae a ti'n di cnesu fyny'n iawn, mae dy goesa yn mynd fel jelly, yn gael digon o waed mynd rownd yn nhw. Ond yn siŵr neu Sean byd y gwahaniaeth. Edwards ceisio canfod y rhediad gan Gasaid, ond mi oedd Phillips yn effro. Rwan, mae yna gyfle yn fan hyn i McCreesh. Rhyngipiad allweddol gan Jeb at Brewerton. Jeb dan bwysa gan Grist, ac yna Lee Hunt yn cael ei lorio. A mae yna gig grydd yn fan hyn i Fangor. Mark Jones yn sgrechian ar y dyfarnwr yn hapus efo y penderfyniad yna. Lee, cyrraedd y bel yma. Sam llawer yn un agos at un dall i deimladau rwystredig. Hoi at Hunt. Neil yn rhedeg o ddiar o'r wyneb, mae'r wyneb yn llithrig am i adlamodd i o ddiar Lee Sermon ac allan am gig gornel i Fangor. Ia, mae'r bel yn hannar Port Talbot fydd Bangor yn hapus bydd oherwydd maen nhw'n cael gwastraff i bach o amser hefyd mae'n gig gornel a cyfa i nhw'n dy bel i fewn i'r cwrt chwech illa i drio sgorio un arall i fynd ar gem at ei hwnt i Port Talbot, ond wel, yna cydbwysedd ar y gem a does. Yna ddau o chwaraewyr Port Talbot ar y llinell hanner, mae yna 3 o amddiffynwyr Bangor yna hefo nhw. Edwards yn grymanu'r bel i fewn, dwylo diogel Lee Kendall ac yn edrych i gychwyn y gwrth ymosodiad yn sydyn. Y bel hir, Hoi yn gadael iddi fynd, Baro, Smith, Ben, Baro! Oeddech chi'n gweld bod hynna mynd i ddigwydd achos mi ath Smith i fewn efo'i draed yn uchel, ond doedd ddim angen hynna gan Scott Baro. Na, be nath o? Ti'n nhw droi o gwmpas i hun a wedi ben i fewn i bol Paul Smith. Mae Paul yn ei lot o honni. Mae Paul yn well na hyn. Nath o wedi ben glin i fewn o fod o, a rwan mewn... come on, handbags. Da iawn, dyfarnwr Dean John. Wir yma'r dyfarnwr wedi cael gêm dda. Wedi ystriw boced bedar weithiau. Reid all o droi heibio i Rhys. Jeb yn cynorthwyo Reid. Ond yn methu cadw bel rhag mynd allan am dafliad gwaith da gan Matthew Rhys. A mae yna gyfle fan hyn, felly, i ni mynd i lawr at yr ystlys at Mike. Penderfyniadau dewr iawn gan Mark Jones i ddefnyddio'r 3 eilydd, ond sylwch hefyd mae un newid o ran tactegau. Mae wedi newid nawr Lloyd Grist a Scott Baro o gwmpas. Scott Baro waren debyg fe wedi sy'n gynharach i Gareth Bale ar ochr chwith o ganol ca a'r cynorthwy yn dod yn fwy o ddiwrth McCreesh i Martin Rose. Diolch Mike. Hunt, i fyny efo Holland. Reid, bron a chanfod Hunt. Matthew Rhys yn gry, Gasaid. Penderfyniad yn y peniad. Rwan ta. Mae'n ras fan hyn rhwng Roberts a Lee John. Mi nath Roberts yn gampus. Mi oedd Lee John. Mi oedd y cyflymder gyda fo'n doedd. Ras dda hefyd. Jeb. Mae'r rhyngipiad yn ei bwysig gan Lloyd Grist. A fel o Mike yn dweud, Lloyd Grist wedi mynd i safle'r cefnwr gwydd. Hywel James wedi cael pnawn prysur. Ola fel llimanwr ar y lefel ucha yma yng Nghymru. Hoi. Jeb, dim mynd allan. Reid. Grist. Morley. Mi ath o dan y bel braidd yn fan yna. Powell yn neidio. Neville Powell am yr ystlys yn bron a penio'r bel i hun. Morley. Lle gen Sean Edwards. Ci Holland yn rhwng dau feddwl a'i mynd amdano fo i peidio. Edwards dan bwysa gan Phillips. Mi nath Edwards yn dda, mi dwyllodd Phillips cyfle am y creisiad. Rhys ar ôl beniad. A mi ddisgynnith i Lee Kendall. Ia, da iawn gan Sean, de dau. Rhys Gwyn, ti gefnydd o fan yna yn troi ddau nhw. Cael ei grisiau i fewn. Lee John. Sgorio John yn erbyn y seintiau newydd yn rownd yr wyth ola. Brewerton, mae o wedi bod yn gadarn yn y cefn o Reid o'n cam sefyll o filltiroedd. Ia, os gydw bel allan i'r esgyll rwan de, i Baro un ochr ag enwedig i John efo coesa ffres. Mae o gyfrwm drai losgi does. Bel hir i rei prawf ar yr amddiffyn. Roberts.
Bangor yn ei chlirio hi i rwla. Mae'n dros 10 munud o'r gêm yn weddill o'r 90 yn sicr. Johnston. Jeb, mae'n ras, a Hunt yn gry, yn gynt na Syrman yn gwneud yn dda, yn defnyddio ei gorff. Eto, diffyg cyfrymda yn ganol amddiffyn gan Port Talbot yn lwcus bod Lead i darllen y sefyllfa ryw eiliad cyn nath Lee Hunt mynd ar ei draws i lwybr o. Nath o jyst wedi gorff yna ac yn gryf curo'r bel. Tyfiad Peter Hoy yn llawer unerthol i Eddie Jeb, a mae'n gol i Port Talbot. Dyma ni Neil Thomas, Cymru Cymraeg. Chwarae'n nghanol cae i Port Talbot fel arfer, wrth gwrs. Gweld y cerdyn coch yn ytrach yn y dre newydd, erbyn y dre newydd. Mae hynny'n golygu bod o'n methu y gêm yma. Lewis. At Lee John, mae Rose yn disgwyl amdani yn y canol, mae McCreesh yna hefyd, mae Sean Edwards wedi llithro cyfle am yr ergyd. Carl Lewis, mi giciodd yr awyr a Jeb ar cliriad. Mae'r bel yn dod yn ôl bob tro ac yn rhoi mwy o bwysau ar amddiffyn Bangor. Dyma hi eto. Johnson. Phillips. Brewerton, mi oedodd Brewerton. Ia, Garsaid wedi mynd i mewn yn hwyr ar y tackle gyntaf, dwi'n meddwl fan yna. Ond Phillips, ydy brifo mynd o'n codi o'n bydd o'n iawn, dwi'n siŵr, ond fel ti'n deud, mae'r bel dod yn ôl at amddiffyn Bangor, ond maen nhw'n gadael, mae Port Talbot yn chwarae gêm berig yma'n hyn, oherwydd maen nhw'n chwarae 2 yn erbyn Lee Hunt ac Jamie Reid hefyd. Ond mae rhaid nhw'n chwilio am gol, dwi'n dall beth mae Mark yn dweud. Mae'n Eddie Jeb sydd wedi gadael y cae ac ymlaen, y profiadol Mark Limbert di ennill y Gwpan bedair o weithiau. Y gic i fewn yn braw, mae yna gyfle ar yr ochr bella. Brewerton, y peniad ar draws gan Rose, Hoy yn cwblhau y cliriad. Rwan ta, pen i lawr, Grist a Hunt. Grist yn llithro, Hunt, mae Reid yn y canol, all Hunt ganfod Reid. A Sean Edwards ar ras hefyd, draw y dawi, Sean Edwards! Mi oedd hi'n haws sgorio! Sean Edwards! Cyfle i gwneud ti yn saff i Bangor. Wel, ti'n gwybod be, mae hon yn anodd i Sean Steve, mae o ar garlam, mae o rhedeg i fewn i'r Coach Cosby, mor gyflym de, mae hon yn hannar foli li. A oedd hi wrth y llawr, mae'n gwneud cyfeirio at gornel y gol gyda pwer hefyd. Mae'n dod ar wrth y cae yn sydyn at efo. Nath o fynd am pwer, nath o trio dod ar ei drawsi, efo tu allan i droed chwith, i droed cryfa, ond nath i fethu'r postyn pella. Sa'i di bod yn wych, sa'i bod wedi gorffan ni, oherwydd oedd hi'n anodd. Dyda ni'n di weld mwy o gyfleoedd o'n yna i Bangor. Orffen y gêm wrth i Port Talbot orfod mynd amdani hi. Ond mae yna 5 yn y llinell blaen ar hyn o bryd i Port Talbot. Mae Creesh yn un ohonyn nhw, mae Rose yn y canol. I fewn y daw, y creisiad Brewerton sydd yna, Gasaid. Codi'r bel dros ben Phillips Barrow. At Lloyd Grist. 8 munud i Port Talbot unioni y sgôr. Syrman. Bas i mewn at Rose. Martin Rose, Smith. Paul Smith yn rhagorol. A dyna grynhoi y gêm a Martin Rose wedi gael, mae Brewerton di brifo. Gwych. A pan bod y dyfarnwr yn rhwystro'r chwarae. Gwych gan Port Talbot, Lee John de, am bel, ond edrych ar hediad y dyn yma. Mae'n colli Brewerton, mae'n cymryd llath tu ôl efo, a mae dim yn hyddag yn gam ar draws y llwybr. Mae'n cael ei gyffyrddiad gyntaf, ond mae Paul Smith yna i achub y diwrnod i Fangor, oherwydd a fysa fo, yn lle gymryd y cyffyrddiad bach na'n fynd o'i gwmpas o, lle oedd yn syniad, wel, anghywir. Faint o benderfyniad sgynno fo mynd trwy feddwl fan yna. Hediad gwych, 1, 2, 3, pam wnaeth o'n just clip bach. Just codi'r bel drosto fo a sa'i fewn i gornel yr hwyd. Ti'n bod, pan ti mewn sefyllfa fel yna, mae gynnwch chi 2 neu 3 o bethau mynd trwy dy feddwl o sut i guro'r golwr. Rwan, nath o gymryd rhan anghywir y fan yna, Martin, ar ôl wneud rhediad gwych. Just codi'r bel, tra'n y bel yn mynd ar draws y golwr, mae o'n dod i fanna, mae o i lawr, a di ymroddi hyn i wneud yr arbediad ar y llawr, a just codi hi de. Dyna pam, mae'r ymysodwyr gorau
yn neud y penderfyniadau cywir ar yr amser iawn. Ai, hwnna oedd y cyfla. Rhys, Morley, Reid o cam sefyll o drwch Lewin. Cic rydd i Port Talbot a chyfle iddyn nhw godi'r bêl unwaith eto ac i roi pwysau ar amddiffyn Bangor. 6 munud o'r gêm sydd yn weddill ac amser i'w ychwanegu am yr eilyddio sydd wedi digwydd yn yr ail hanner. Holland. Johnson wedi droed i'r bêl gen McCreesh ond mi yna drosedd yn ôl Dean John. Mi oedd i hefyd, ond mae McCreesh wedi troi Michael Johnson. Mae Michael yn fod rhyw bod yn well na hyn. Ti'n gwybod pam? Ti'n misio ildio trosedd yma'n hyn. Mor hwyr yn y gêm. Ti'n misio neud yn un amser, ond enwedig pan mae Port Talbot yn pwysio fel hyn. Barrow yn ei chodi hi fewn i'r cwrt. Peniad da allan gan Morley. Phillips nôl i fewn y daw hi. Rose! A mae nôl y gyfartal! A mae Greesh sydd i gwneud hi! A mi dditson ni, tasa Port Talbot yn sgorio 1, mi fysa nhw'n sgorio 2. Maen nhw wedi gwneud hynny, a da ni'n edrych ar amser ychwanegol ar derfyn y Gwpan. Rown derfynol Cwpan Cymru. A mae'n gyfartal 2-1. Wel, Bryn, dy gyda chi ddim llais ar ôl o gwbl y ffordd mae hon yn mynd. Martin Rose am ddylanwad, am amseriad o'i rediad gan y dyn bach, Dewin McCreesh, efo hanner fol unwaith eto. Di ddim yn hawdd, ond mae o bom 4 llath o'r gol. Mynd am pwer, ddim siawns o gwbl i Paul Smith. Ac nathon ni weld tymor yma yn caeth arall. Bangor yn hollol rheoled o'r hanner cynta a Port Talbot yn dod yn ôl i mewn yn yr ail hanner. A mae'r unig patrwm wedi dod eto. Ond rhaid chdi ganmol be mae Mark Jones wedi wneud i chwilio am y goliau yma. Wedi cymryd mwy na gamble yn y marn i efo'r eilyddion mae wedi wneud. Ond maen nhw wedi gweithio efo fyny rwan. Ac rwan mae momentum gan Port Talbot. Da chi wedi cymryd y geiriau allan o'n ngheg i Malcolm. Y momentum yn sicr hefo Port Talbot. O gweledigaeth Martin Rose yn y gol, just i reid i mewn i chwybr rhediad. Mae Cris ac nath o ddim cymryd dim trafferth ar gorffan mor glinigol. Ydy gafal Neb Powell ar Gwpan Cymru yn llacio. Wel, da ni'n gwybod na Neb Powell nath giro un o ddwy fyna dwytha, ond pwy girodd i cynt. Mark Jones a Chaerfyrddin, wan Scott Barrow. O tro mae'r bêl yn dod i fewn i gwrt Cosby Bangor. Mae yna bwysa ar Johnson a Brewerton a Morley a'r bêl hir. Wel, mi oedd Reid yn cam sefyll. Kendall. Ti'n edrych ar y gêm rwan a dwi'n gwybod mae hyder yn chwarae Port Talbot a Bangor wedi colli trefn dipyn bach lle oedden nhw'n disgobliedig am cymryd cyfrifoldeb yn y hanner cyntaf na. A mae yna Gic Rydd mewn safle hynod beryglus o safbwynt Bangor yn fan hyn. Roberts yn tynnu Rose ac yna Brewerton ar drosedd. Hynna sa fi'n tynnu'n wall allan at sa fi'n Neville Powell ochr acwyr gael. Sa fi pam ildio trosedd mewn sefyllfa lle mae Port Talbot unwaith eto yn medru taflu'r bel mae i fewn i'r cwrt 6. Ond mae penna chwaraewyr Bangor i lawr. Mae Hunt a Reid ar y llinell hanner. Mae penna nhw lawr. Smith. O fewn y twf, Blewyn, Matthew Rhys. Smith. O, mae Bangor eisiau hennill yn y 90 munud. Hunt, Barrow, trosedd ar Lee Hunt. Mae yna gyfle rwan o bosib i Bangor. Ie, un beth, Mark Jones, o'n i siarad efo fo sos yma, oedd o'n dweud, dwi wedi cael grŵp o chwaraewyr sef o'i gilydd gymaint, meddwl fo. Ysbryd rhwng nhw i gyd yn ystafell newid. Ond i gyd yn gweithio mor galed i gilydd, a mae nhw'n grŵp o chwaraewyr. Mae lefel ffitrwydd nhw yn well na mae roed weld. No, gwastraff llwyr gan Mark Lindford ar cyfle. Wel, gwastraff gan Kendall hefyd, Johnson. Brewerton o dal i fyny Syrman ar peniad. Gareth Phillips, Grist. Ar cliriad. Johnson. Pwy sy'n am fod yn arw rwan, de. Be da ni
Fes fi ddim yn licio gweld, mae chwaraewyr yn blino, mae yna gamgymeriadau dod i fewn, does. Ac se well gyda fi weld rhywbeth special i gyda'r gêm na camgymeriad. Nicky Holland. Yr tafliad. Roberts. Rose. Johnson. Mi oedd angen y cyffuriad. Sicr yn fan yna. I Smith, dan bwysau gan McCreish. Morley. Reid. Rhys. Mi oedd McCreish yn cam sefyll oedd o'n ymwybodol o hynny. Smith, dan bwysau gan Rose. Wel, mi fentrodd yn y fan yna, Paul Smith. Sermon. Yn i fewn i'r funud swyddogol ola. Llygad ar y bêl. Yn hyfryd gan Lee John. John. Heibio Roberts. Y bêl dal yna gan John. Mae'n y cymwch ar ochr bella gan Barrow. Mae Nicky Holland yn galw amdani. Barrow ar ei droed dde. O, mi wirodd hi! Oedd hi ar un o amddiffynwyr Bangor, Jamie Brewerton, dwi'n credu. A tybed oedd o'n meddwl bod nhw wedi hennill hi. Wel, dwi'n meddwl Peter Hoy yn meddwl sa Scotty dod i fewn ar ei droed dde fan yna. Mae o'n medru seithi fo'r ddau goes. Yndi, mae o'n ffefro wrth gwrs i droed chwith. Ond, oedd hwnna'n sydd i mewn i'r post i'r bella. Barrow ar geit gornel. Smith wrth i'r dyfarnwr cynorthwyol y pedwerydd swyddog. Ddangos bod yna 5 munud o amser dros y 90. Da ni fewn i'r 5 munud yna. Oes na dro i fod i'r gynffon. Ond mae yna gyfle yn y fan hyn i Bangor. Hunt yn disgyn ar ymyl y cwrt. Ac Lee Hunt yn y jam yn y fechdan yma yna. Cael ei dynnu lawr yn. Trwyddyn nhw, oedd o ddim yn mynd i gyrraedd y bel, a jyst i cau y bwlch oedd chwaraewyr Port Talbot de, ond mae wedi nadu Lee fynd trwy'r bwlch am rwan, mae yna cyfle fan gorau fan hyn. Ond mi fydda'n greulon i Port Talbot, mae rhaid dweud tasa Sean Edwards yn llwyddo i greu rhywbeth yn fan hyn i fewn y daw i gan Edwards! Morley sydd wedi gwneud ti Bangor! A mae'r cannoedd ar ei traed eto. Mae cefnogwyr Port Talbot yn syfrdan. Rhyfeddol. Dim drosodd eto cofio gyda ni 4 munud arall i fynd. Ond am gol i Bangor, y dyn mawr, y chwaraewr newydd oth o ddechrau'r tymor. A dydy ennill y gêm i Bangor. Postym pella, gwych gan Sean, pwer, bob dim arni, mae yn y cwt 6, bydd Mark Jones yn gofyn lle oedd Lee Kendall. Fysa fod i medru dod, dwi'n yn gwybod, ond Morley, amseru i'r ediad, uwch na pawb, a penio i mewn yn syth i'r rhwyd. Am gorffan yn glinigol gan Morley, ond fod mwy penderfynol na neb arall i gyrraedd y bel na fo'i ben. Mi ymatebodd fel tas o'n gwneud hynny bob dydd. Dave Morley i ail gol yn Gwpan Cymru. Fo sgoriodd yr ail yn erbyn Llanelli yn rownd yr 8 ola. A mae dwylo Nef Powell yn ôl ar y Gwpan. O rwystredigaeth i Mark Jones. A mae yna 3 munud ar ôl. Mae yna eilyddio yn gadael y cae. Mae Jamie Reid sgorio ail gol Bangor. Ac ymlaen y daw Les Davies. Wel, mae Les yn dod i'r cae. Bydd o'n wahanol opsiwn i'r dyn ar y bel. Wan bydd Bangor yn mynd i taflu'r pel yma. Ychal i fyny ato fo. A fydd i bresenoldeb o coeliwch i fi yn codi pawb ar y cae yma gan y dorfna. Limbert i fewn amdani hefo Barrow. Doedd Barrow ddim yn licio mi drodd. Mi fygythiodd Limbert. Holland dan bwysau gan Sean Edwards. John. Holland. Roberts. Les Davies. Davies Omis. A feilodd Smith yn ei droed o'n fan yna. Rwan fydd angen Malcolm. Mi fydd angen i chi feddwl am eich chwaraewr amlyca o'r gêm, os gwelwch yn dda. Wel, na ddeithach ni mewn i'w funud, oherwydd dwi'n gwneud y meddwl i fyny eto, ond rhaid i ganmol y ddau dîm, y chwaraewyr i gyd, pe maen nhw'n gynnig i'r gêm yma heddiw, a mae Bangor ar y blaen wwan yndi.
Ond dydyn ni'n di gorffan eto, am gêm da ni di gael. Bron iawn i'r cliriad gan Kendall. Daro Hunt. Les Davies i'r gornel i wastraffu amser. Davies, dan bwysa gan Rhys, a Rhys yn stampio i fewn ar Les Davies. Does dim angen hyn. Mae angen i'r chwaraewyr gadw i penna. A mae'r dyfarnwr yn y fan ar lle. Da ni fewn i'r funud ola swyddogol. A mae yna gerdyn melyn i Dave Morley. Malcolm, y chwaraewr yn lycach i'r gêm. Wel, dwi'n reid o i y blaenwr sydd wedi gweithio mor galed y prawn yma. Dwi'n gwybod na Jamie Reid sgorio andros o gol dda, a nath o greu problema. Ond y ffordd mae'r dyn yma wedi gweithio prawn yma, mae hwn yn neiddiannol o'i gol. A mae e'n heddiannol fod yn y tîm ella sy'n mynd i ennill y gêm yma rwan. Mae wedi gweithio mor galed, mae wedi bod yn gorfforol cry, mae wedi curo mwyafrif o'r pelin yr awyr. Tafliad i Lee Port Hunt Talbot. i fi am bob agweddi i'w gêm y prawn yma o sy'n cael i lawr y cae. Da ni fewn i'r eiliadau ola. Limbert, mi geisiodd o fynd am y gornel ac am y tafliad. Y dyfarnwr newydd edrych ar i oriawr. Mae Lee Sermon newydd ofyn iddo fo faint sydd ar ôl. Da ni wedi chwarae 6 eiliad dros y 5 gafodd i ganiatáu. Hoi, y cliriad i lawr, yr ysglys mor bell i mewn i hanner Port Talbot ac ag ellith o. Mae cefnogwyr Port Talbot yn dawel, mae cefnogwyr Bangor ar i traed. Dydy Nehef Powell, wel, dwi'n siŵr bod yr eiliadau fel munudau fel oriau iddo fo. Hunt, chwaraewr am lyca'r gêm yn ôl, Malcolm Allen gasaid i fewn efo Gareth Phillips. Hunt sydd ar ei ôl o, tan yr eiliad ola. Hunt, Limbert, mae o'n gwybod yn iawn be mae'n neud. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar i oriawr. Mae'n edrych ar i oriawr chwith. Mae di edrych ar i oriawr dde. Faint sydd ar ôl. Ydy Bangor yn mynd i wneud yr hat-trick. Mae o'n disgwyl i redeg ar y cae. Hwn ydy'r cyfle ola. Y cyfle ola. Yr ergyd o bell. Dyna hi wedi mynd. A mae Bangor wedi gwneud yr hat-trick. Mae'r dathlu'n dechrau. Mae chwaraewyr Port Talbot ar ei glinia. Mae nhw ar ei cefna. Mae Nef Powell o dan y llu o gefnogwyr a chwaraewyr Bangor. 2008, 2009, a rwan 2010. A dim Morley ydy'r arwr yn yr amser gafodd ei ganiatáu i gol o sydd wedi dod ar Gwpan yn ôl i ffordd ffarar. A rwan, y Gwpan gan Jamie Brewerton ac fel yn 2008 ac yn 2009 deiliaid ac enillwyr Cwpan Cymru yn 2010 ydy Bangor.